Malɛ, malɛ. Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ, malɛ. Ɛn kua wä mi kua share kɔ bi nɛ kɔn kulɛ jak. Daa kɛn kɔn cɔp lɛr. Yɛn ɛ ti ci bɛrɛ. Mi ci bɛrɛ lam ni jɛ malɛ share kɔ bi nɛ kɔn kulɛ cɔp lɛr. Malɛ, malɛ mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Malɛ mi di̱i̱t. Duɔrɛ ni ba moc ni Gatluak kɛ Nyal. Malɛ mi di̱i̱t lɔ̱ŋ, malɛ mi di̱i̱t. Marɛ wi̱cdɛ lɔ̱ŋ. Malɛ, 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 mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nɛɛri yɛ kɛ malɛ yɛn diaal, yɛn Nuɛɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Tëëkɛ video nyam tɔɔt ya gɔaa go̱o̱rä dee yɛn liŋ dee yɛ la malɛ. Nyaŋ tɔɔt mi pɛl pɛl lɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Dee yɛn ner kɛ malɛ yɛn diaal. Yɛn Nuɛɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n. Ɛnɔnɔ. Yɛn nɛy ti ci ben liŋ thi̱n ɛnɔ. Dee yɛ lim kɛ ɣöö dee raan share kɛ ɣöö ba guic ɛ nɛy tin kɔn la mäthniku. Tin dɔ̱ŋ ci ma mäthnikä kä kɛ Nuɛɛri kä dɔ̱ŋ tekɛ guɔ̱m ɛnɛnɛn. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö ba liŋ. Min di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö message lät kɔn rɔɔdan kɛ ɣöö ji̱ ram mi te guic ɔ biɛ wä kanɛ la ɣöö ɛ duŋdu. Biɛ wä la̱a̱t ɛ la ji̱n. Kɛ pek capacity kä du gua̱a̱ ti thi̱n ɔ. Ɛn raan kä kɔn tëëkɛ responsibility. Kɛ ɣöö mi bi do̱ran bɛ wä nhiam kiɛ bɛ tëk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɔn diaal go̱r ɣöö banɛ mindset dan banɛ jɛ gɛr, banɛ rɔ̱dan ŋi̱eec kɛ ɣöö ŋu la important ɔnɔ. Kä ɣöö bia survive yɛn ɛ tɔnɔ ɛnɔnɔ. So kɛ ruac ɛnan bä lat go̱rɛ jɛ banɛ tekɛ li̱eŋdɛ kɔn diaal. Kä mi ciɛ liŋ i̱ yɔ ji̱ ram te guic a cia pek kä ɣöö ci telephone du gɛk. Kɛ ɣöö mi ɛ jɛn inɔnɔ ci time du thɛr, ci data ni ku te guic kɛ ji̱ ci kɛ thɛr ɛnɔnɔ. And then ci math thiec puɔ̱nydɛ mi nan kua lat cɛ thil use. So mi ci duɔ̱ɔ̱r mi ci liŋ, go̱rɛ ɣöö bi lɛr thi̱n kɛ capacity du. Kɛ mɛn danɛ di luäŋ mɛ bä kɛɛk raar ɔ yɔ mɛ dee ji̱ luɔt ɔ ni, go̱rɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu bi wä kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Ji̱ ram mɔ, ji̱ ram kɛɛl mɔ. Bɛ kulɛ wee, bɛ rɔ kulɛ wä rep yɛn ɛmɛnhiku, bɛ wä yɛn family du, then bɛ wä kä collective as a community. Ɛnɔnɔ, wä ŋu dee kɔn lat ɔnɔ. Ciötdä kä ram mi dɔ̱ŋ kui̱cä kä Nuääri diaal ni kɔ̱kiɛn, dɔ̱ŋ ti kuämi nanan kɔ rɛy Nuääri di̱tdɛ. Ciötdä cɔalä Cäŋ Kuoth Yiër Bol. Ɛn iti ŋuan a cɔl, cɔalä Doctor Cäŋ Kuoth Yiër Bol by profession. Ɛnɔnɔ. Ɛn dhol Nuääri. Ɛnɔnɔ. Dap wä Gambɛlɛ, piɛthɛ kä Gambɛlɛ. Ɛnɔnɔ. Kɛ jɛn gua̱a̱ ruac kɔn ni ta̱a̱ raar. Ɛ jɛn gua̱a̱ mɔ dee pek thin ɔ kɛ introduction ɛnɔnɔ. Mɛn bi kɔn ruac thin ɔ walɛ, ɛ topic kɛl. Ɛnɔnɔ. Ɛ topic kɛl kä rɔadɛ. Dɔ̱ŋ dee kulɛ wä rem ni wi̱cdɛ kɛ ɣöö dee kɔn jakä ɣöö dee tëk di, dee kɔn nööŋ to life di. Ɛnɔnɔ. Kiɛ dee kɔn jakä reality di. Ɛnɔnɔ. So topic ɛ lat kɔn ɛ walɛ, kɔn Nuääri la kɔn la ko̱r mi di̱i̱t la ya tɛɛr kɛ ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Bɛ thil mi tɛɛr kɛ jɛ wi̱i̱dɛ. Ɛnɔnɔ. Bi yiey ti ŋuan bikɛ bath, bɛ wä guut i̱ yɔ eventually la kathara, la wä thil mi ca jɛk. Na mi tɛɛr yɛn duɔ̱ɔ̱r la yɛn a tɛɛr la wä te yɛn kɛ objective. Te yɛn kɛ mi go̱o̱r yɛn. Ɛmɛ go̱o̱r yɛn ɛmɔ bia kui̱ŋ piny. Ɛmɛ go̱o̱r yɛn ɛmɔ yɔ gua̱a̱ wa mal lat thi̱n ni. Ɛ jɛn bi yɛn kulɛ wä nööŋ nhial ɔ ni la bi yɛn kulɛ nööŋ nhial ɔ la ɔ ɛnɛ mɛ mi ka̱n ɛ lɛl ɛ. Kä bi yiey ti ŋuan bikɛ ŋuɔt bikɛ bath. Ɛnɔnɔ. Ba kulɛ guic ɔ, okay, kä ko̱run jiäk pa yɛn ɛ tɛrɛ. Kɛ ɣöö ba gaŋ kɛ ɣöö cia dee luɔc thi̱n. Ba go̱r dee ka̱m ɛnan go̱r yɛn. Okay. Kɔn thilɛ kɔn gak kɛ kumɛ federal government. Dɔ̱ŋ cia nɛn. Ɛ nyɔk kumɛ federal government ciɛ jɛn pen kɔn cuɔ̱ndan. Cuɔ̱ndan kɛ kɔn kärɔ̱dan pen ɛ tɔ̱ kɛ ɣöö ci kɔn cuɔ̱ndan lar. Okay. Thilɛ ruɔ̱n mi ci Nuääri rɔ mi jiɛc kä Gambɛlɛ, ɛ bikɛ na nyuun, bikɛ na näk, bikɛ thɔr biɛl waŋ, bikɛ ŋulɛl, bikɛ wä lo̱k nɛy kuäär te thi̱n ɔ, go̱o̱r nɛy kuäär. Thilɛ jɛ, kɛn ɛmɛ tuɔɔk. Okay. Cäŋ ɛ ni ɛn Bible, Bible. Bible cɛ lar te ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ɛ thiik ba jɛ kulɛ lep yɛ. Puɔ̱ny Kuɔth Nhial. Kɛn ɛ wä ji̱n mi ci ben i̱ cuŋ ni thok duëël. Ba ŋa̱c di ram te duëël ɛ wä ji̱n ci ben. Okay, cɛ lar dɔ̱ŋ thiik. Ala yɛn panykun yɛn Nuääri mi ci yɛn mɛn go̱o̱r yɛn ɛ, mɛn go̱o̱r yɛn ɛ, mi ci a lar. Ɛ wä mɛn go̱o̱r nɛ ɛ jɛn ɛ. A bi nɛy na nyuɔ̱n kä bi wee jiɛk mi wee kɛn ɛ la ca pul piɛl. Ci yɛn ɛ lar bɛ ben raar thokdun kuec kɛ jɛ. La kɔn kulɛ wee a wee yɔ, la kɔn dia cuk kä bɛl kɔn buny. A kɔn buny dia bɛl. Ŋɛ buny ti la kärɔ̱diɛn ɛ mat kɛ bär. Buny ku kɛ bär support. An tɛmɛ lo̱k kɛn wä kam kɔn kuäär la luɔc kɛn bär kuäär. Ŋu kɛ ŋu. No. Mɛ la bar jiɛn wi̱i̱ kɔamɔ, bi bar ben, bi bar jiɛn wi̱i̱ kɔam, bi bar ben, ɛ kui̱dan. Ɛ kui̱dan kɔn Nuɛɛri. Okay. Kɔn te kɔn kɛ mindset mi jiääk. Kui̱c kɔn ŋuɔ̱t Ethiopia, kui̱c kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋdan, kui̱c kɔn latdan dee kɔn lat cuɔ̱ɔ̱ŋdan. Diɔ̱k mat kɔn kɛ kɛ. Okay. Yɛn nɛy diaal ti gui̱c ti̱i̱ te, yɛn nɛy ti kur ŋuan ti wän yɛn kɛ nɛy ti kur dhieec, dɔ̱ŋ bikɛ rɔ̱diɛn rɛp. Yɛn diaal mi cia kɛn a kiɛn mɔ ti raar. Ti kɛ family du mi rɔm mi family du mɔ liŋ a ruacdu. Di kɛ jiö tämɛ min bi yɛ tëk ca yɛ bia nak rɛy bath ni ciaŋ jɛnɛn jɛnɛn jɛnɛn. Mi ciɛ la lɔcdiɛn bi kɛn ɔ ka̱n seriously. Yɛn dhɔl kɔn la ŋuɛn bia ka̱n seriously. Bi ji̱ luaak Kuɔth ka̱n seriously. Bi di̱t kɔn ka̱n seriously. Yɔ kɔn diaal moc kɔn lɛt jɔɔdɛ yɔ. Bi la̱a̱t kumɛ la gaat kɔn. Ɛ jɛ ruac ɛmɔ kä ruaadɛ bi kɛn ɛ wä lat yɔ moc gua̱a̱r ruac mi wee wä ben. Ɛ jɛ ruac bi kɛn ɛ wä lat. Bi raan cua jiɛn dhɔr ca thiaŋ wi̱i̱dɛ ciekdɛ. Kɛnɛ gaatkɛ kɛ guɔ̱rkɛ. Ɛ ɣöö temɛ mi wä yɛn ɔ kä mi kir bith mi wa lat ɔ latdɛ ni ɣöö nɛ mi wä yɛn ɛ lat ɔ kä mi kir bith mi wa lat jɛ nɛn ni nɛ. Ɛn nɔmɔ yɔc ram kɛl wä baŋ jiäk rɛydiɛn ɛmɔ bi wä ruac ɔ yɔ bɛ wä lat nɛ mɛn da̱a̱n go̱r kɔn nɛ kä bɛ la̱r kɛ gua̱a̱. Ɛ ɣöö nɛnɛ mi wee ken nɛ mɛ cɛ bi ɣöö thilɛ wä mal. Okay. Kä ci ɣöö kɛ kɔn lar tɔ thilɛ mal. Ɛ ɣöö kɛn ɛ la ko̱r tok kä la näk nath tok ni ciaŋ la bɛr bikɛ mal dɛk ɛ nyɔk. Mi ka̱n guarantee mi ka̱n ɛ thök. Ɛnɔnɔ. Ɛn bä ruac tok kɛ ɣöö nɛ. Min nhiam dee tɛth lɔcdä dee wä kä Doctor Gatluak Ruɔ̱n Jal. Doctor Gatluak ni mi wee kuäärä ca lar yɛ. Kä live video ŋuɔmɛ kɛ cäŋ in nhiam. Cɛ jiök Gatluak ram mi gɔaa, Gatluak ɛ wɛth, Gatluak ɛ gɔ̱r, Gatluak ɛ turuk kä mentality dɛ. Kɔ tëë tha̱a̱ŋ nath bä ti jäl kɛn kɛ warɛgakni ɛnɔnɔ. Ɛ mi wä kɔn Gatluak moc kɛ baŋ, cɛ bi nhɔk kɔ Gatluak cɛ a nhɔk ɛ jiɛn jɔk ŋuɔ̱n. Kä mɛn gɔaa lɔ̱ŋ kä kuäär Nuɛɛri, kɔn Nuɛɛri kɛ kɔn do̱r mi gɔaa. Ci kɔn gatdan can la nhiamdan kiɛ kuäär, ci kɔn a jiök i̱ wer mac cuɔ̱ɔ̱n nɛɛni te kɔ̱kiɛn i̱ biɛ kulɛ bä ka̱m nɛy. Thilɛ jɛ. Kɔn la kɔn la ni ɣöö nɛnɛ ala mi näk na ala mi näk na ala tha duɔ̱ɔ̱rä mi la thuɔ̱k. Kɛ ɣöö thuɔ̱k ɛ jɛn la ŋuɔ̱t ɛ cuŋ thi̱n ɔ. Thuɔ̱k kɛnɛ ŋuɔ̱t jäl kɛ kɛɛl. Ɛ jɛn ku kɔn la läŋ gaat kɔn te la kua̱r kä ɣöö ji̱n la thuɔ̱k. La thuɔ̱k. La thuɔ̱k kɛ ɣöö thuɔ̱k yɔ bɛ yiey Nuɛɛri wä gaŋ. Kɛ ɣöö Nuɛɛri kualɛ näk nikɛ. Which is ɛ jɛn ɛ ci Gatluak Ruɔ̱n ɛ lat pan kä BBC interview de mi pan. Ɛ BBC ka Amharic. Okay, ɛ mi pan. So ɛ mi ca nɛn ɛ nɛy diaal, ca nɛn ɛ ji̱ Ethiopia diaal, ɛ mɛni wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. Okay. So cɛ cia cu nɛn ta̱a̱ŋdan ɛ lɛl kɛ interview kɛ jɛ. Puɔ̱ny journalist mɛ naan bä, mɛ bä Doctor Gatluak ben interview. Ca wi̱cdɛ thiäŋ ni gua̱a̱ bi thi̱n. I̱ tuk ko̱o̱r i̱ tuɔɔk rɔɔdɛ ko̱o̱r ca kuäär polini ca näk. Ɛ jɛn ɛ tuɔɔk thiec ala ɣöö kɔn ɛ thiec ni kuäär polini. Ɛ jɛn ɛ ku Gatluak lɔ jiö ni ɣöö ciɛ jɛn tukdɛ, tukdɛ tuɔɔk ko̱o̱r ca bath ni näk kä ca ram mi bank manager ca näk. Ɛ jɛn la tuk duɔ̱ɔ̱r ɛmɔni. Cu na lɛ niɛn, cu na lɛ nyɔk ɛ niɛn, cua kuäär polini cua kulɛ bä näk ni kɛ cäŋ in dɔ̱diɛn. Okay. Ruac jɛn dan ca lat ɛ Gatluak Ruɔ̱n, kanɛ mɛ lat ɛ gatdan mi politician kä Gambɛl ɛn gua̱a̱ndan thilɛ jɛ. Ɛ bɛ buny jɛ kɔ̱kiɛn cop, ɛ bɛ Ethiopia dɔ̱diɛn cop, thilɛ jɛ. Mi nak ɛ Nuɛɛri ni kɛ tam mi tɔm ɛ thut ɛ kuäär security, nak ɛ Nuɛɛri rɛy rɛɛk ni kä Barakop mi nan, gua̱a̱ wä kä mi kir bith. Cua lar ɣöö Nuɛɛri nak kɛ 7 kilometer away from town. Ala ɣöö näk ɛ nɛy di terrorist ni ti te raar. Puɔ̱ny Gatluak cɛ lar kɛ thuɔ̱kdɛ ɛ ɣöö te ɣöö nɛnɛ nɛy dɛ nak ɛ na cikɛ nɛy terrorist ni ti te rɛy ruɔ̱p cɛ lar. Cɛ wee kɛ nɛy di mi̱th kɛ na kɛɛl, kɛ nɛy di jäl kɛ na kɛɛl. A kɛn nɛy ni ca käp nɛy da̱ŋ rɛw ti ca nööŋ ji̱ Abuɔl ɛ ɣöö kɛn nak kɛ bath ni tɔ kɛ polini kɛn da̱ŋ rɛw. Kä ram ɛ näk ɛ bank manager ɛ polith puɔ̱nydɛ. Ci Gatluak ɛ lar, ka̱n ɛmɛ lar thilɛ gat Nuɛɛrä mi ci mëë wä kä TV, kä national TV. Nɛy tin ku jɔwdiɛn kuël ɛ mɛtɛ. Kɛn kɛn ɛmɛ wä lar, ɛmɛ näk Nuɛɛri i̱ lɛ ŋu. Kɛn kɛn ɛmɛ wä lar. Okay. So ci Gatluak cɛ lar. Ɛn te ɛn buny diaal ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö te ɣöö nɛnɛ tuk duɔ̱ɔ̱r ɛŋu. Kä mi ku Gatluak mi kuël ɛ lar i̱ thuɔ̱k kuël ɛ lar i̱ jɛ federal government. Kä ŋu bɛ kuël ɛ lar ɛ run mi wa ruac mi wa yɛ tuɔk kä mi kir bit. Okay. Tëëkɛ nɛy ti cä nɛn pan ala ɣöö bɛl kɛ Gatluak i̱ wa ŋu kɛn Gatluak i̱ yiath piny ɔ i̱ nɛy ti nak ɛ na kɛ bär, i̱ nɛy ti nak ɛ na kɛ bär. Gatluak ɛ kuäär ji̱ Gambɛl diaal. Ciɛ Nuɛɛr kärɔadɛ, cɛ ruac Nuɛɛri kärɔadiɛn. Kuëë represent Nuɛɛri, but ɛ kuäär ji̱ Gambɛl diaal. Kɛ ɣöö ɛ kuäär mëë pan ɛ interview ciɛ gua̱a̱ go̱o̱nyä ɛ interview. Kɛ ɣöö ɛ interview duŋ media kä ci Gatluak dee wä lat ni ɣöö i̱ bäri canɛ mi lɛl, i̱ bäri canɛ mi lɛl, i̱ bäri canɛ mi lɛl. Dee Gatluak dee guic ala ɣöö nɛnɛ tëëk America kɛth mi jiɛk. Dee guic ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ gul cuɔ̱ŋ ala ɣöö kuëth ɛ puɔ̱n i̱ do̱riɛn kärɔadɛ. Dee guic ala ɣöö mɛn dee wec tëëk ɛ tet thi̱n. Lat ëë cɛ lat ëë, ɛ jɛ lat ëë dan dee ram mi kuäär ɛ lat. Cäŋ ni ɛn puɔ̱ny nɛn cäŋ Kuɔth mi ca ŋä kuany ɛ tɛ̈. Cɛn dee ruac bɛr nɛmɛ, bɛr nɛmɛ, bɛr nɛmɛ. Lat ëë yɛn ɛmɛ köö ɣän ɛ dee ɣän community member. Okay, mi thil attachment kɛ kumä. Okay, so dee lar ɣöö nɛnɛ ram mi ci duer lat mi Nuɛr, dee lar ɛ Nuɛr, dee lar ɛ Cay, dee lar ɛ Tɛt, dee lar ɛ Bar. Thilɛ riɛk kɛ ɣöö ɣän free. Thilɛ mi käpä. Thilɛ bɛr tia pinydä ɛn tɛmɛ. Mi tëëkɛ duer mi ca lat ɛ community, dee lar kɛ ɣöö yɛn community mɛ cia mi jiääk cia lat. But ci Gatluak cɛ dee wä lat inɔnɔ. Gua̱a̱n dee Gatluak kulɛ wä lat inɔnɔ. Ɛ go̱o̱ny ba wä lɛp wä kä mi kir bith. Mu a go̱o̱ny lɛp kä mi kir bith run gua̱a̱ ba ruac kulɛ lat inɔ. Ɛ jɛn dee Gatluak kulɛ wä lar ɔ te wä dee nɛ nɛy dee nak a buɔl kɛ bɛr. Nɛy dee nak ɛ bank manager rɛy rɛ̈ɛ̈k kä muɔc kɛ gat ɛ PhD mɛ muɔc kɛ jɛ kɛ buɔt. Ɛ kɛnɛ nɛ kɛnɛ kɛ bɛr. Nɔmɔ ni raan ŋäc jɛ mäni ɛ kɛn buny ŋäc kɛnɛ. Okay, but kɛ ti la wa lat gua̱a̱k go̱o̱nyä tɔrɔ ba kulɛ lat gua̱a̱k go̱o̱nyä. Ci Gatluak kɛ dee lat kä media. Okay. Ala ji̱ raan mi jɔɔc ɛ to̱ nɛnɛ dak ŋäcdu kɛ ta̱a̱ŋdan la ruac ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n lat kɛ kum ni kɛ jɛ. Ji̱ ɣöö bi rɔɔdu yor ala bɛl raan baŋ tëë nɛy ti ji̱ Gatluak bɛl pan. Bɛl kɛn Gatluak baŋ nɔmɔ cɛ gɔaa. Kɔn bä kɔn Nuɛri go̱r ɣöö banɛ lɛ tekɛ thank you. Mi cɛ tekɛ gatdan mi gaak mi la thuɔ̱k kä gaak mi jiëëŋ lat kɛ kɔn. Go̱r ɣöö dee kɔn a lɛ tɛ lɔc. Okay. Min ku lɔcdan ni tɛth baŋ ni wän. Mi but yɛn ŋueŋ cɛ ŋee Dibor, Dibor. Tëë di tɛ Dibor. Okay. So go̱r ɣöö nɛnɛ dee kɔn pɛny kɔn, dee kɔn thank you, dee kɔn a lɛn a lar. Ci kɔn dee cua bɛl ran. Ruac ɛ ci Gatluak ɛ lat pan. Ɛ jɛ ruac dan la ruac kɛ ram mi kuäär. Ɛ cäŋ ca näk ni bär bä go̱r kɔn ɛ jɛ ruac dan dee lat. Kɛ ɣöö thilɛ kac mi cɛ lar. Lat ni mëë tuɔɔk problem kɛnɛ nɛy tëë kɔn ëë ca näk. Kä nyuth ni ji̱ media ɣöö ca näk ni ɛn police bɛr nɔmɔ kärɔadɛ. Kɔ tëëkɛ nɛy ti ca kɔn näk mɛ kul lia̱a̱ police nɔmɔ lɛn ɛ nööŋni. Okay. So ɛn nɔmɔ puɔ̱nydɛ go̱r ɣöö nɛnɛ kɔn banɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö min ci Gatluak ɛ lat cɛ go̱o̱ny cɛ ku thuŋ thuk already. Gatluak ruacɛ cɛ lat kɛ ka̱a̱th kɛ diaal cɛ go̱o̱ny cɛ thuk already. Ɛmɔ na go̱o̱ny run kä mi kir beth. Ba Nuɛr ba kɛ jek cuɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ku yɛn ɛ lɛ guic ɔ tɛ bɔ thilɛ dec, thilɛ mi laarɛ. Okay. Ɛ jɛn guamɔ dee pek thin ɔ kɛ duŋ Gatluak. Okay. Ko kɔn canɛ cuɔ̱ŋ jɔk Gatluak. Canɛ Gatluak canɛ jɛ support. Kɛ mɛ dee tuɔɔk ni rɛy go̱nyä kɛ liw. Dɔ̱ŋ dee jɔɔc ɔ ni puɔ̱ny Gatluak dee ni ɔ la kuäär mi cuŋ community kɛɛl kɛ jɛ. But ci kɔn mi cuŋ kɛ Gatluak rɛy tiecni kɔn. Cam kɔn kuan kɔn duël i̱ canɛ rɔɔdan tɔw. Banɛ bɛ raar, banɛ ruac, banɛ lar nhɔk ni Gatluak, banɛ lar buny, bi mi mäthi kɛ cay dhɔr bunyä, bi latdɛ. Ɛ kök ni ji̱n kɛ bi latdɛ. Kɛ yɛn ɛ nhɔk ɣöö bia rɔɔdu moc ɛ T-shirt, bi na rɔɔdu moc ɛ T-shirt, bi print, bi lar ɣöö Gatluak, ɛ jɛn bia kuäär ni kä Gambɛl. Ɛ jɛn ta̱a̱ la mobilization ɛ lat kɛ jɛn ɛmɔ. Mi ti kɛ yio̱w ku da̱ŋ rɛw, ɛ luäŋ kɛn T-shirt kɛ print. Ti kɛ yio̱w ku ti ku diɔ̱k, luäŋ kɛn T-shirt kɛ print. Lar jɛ ɣöö kɔn kuäär Gambɛl di̱t, bakɛ jɛ ka̱n. Ɛnɔn. Nɔmɔ puɔ̱nydɛ ɛ jɛn ta̱a̱ dan ɛn dee kɔn gatdan dee kɔn kulɛ support kɛ kä dee kɔn tɛth lɔcdan dee kɔn kulɛ nyuɔth kɛ jɛ. Kɛ bi bunyɛ kulɛ nɛn mäni ɛn dee ni tin ca wec thiäŋ dee ji̱ federal bi kɛn ɛ guic ɛ ɣöö okay. Gatluak nhɔakɛ jɛ nɛɛkiɛn. That mean kɛ ŋuan ni nɛɛkiɛn kä luäŋ nɛɛkiɛn ko̱r ɛmi wa jɛ ka̱m kuäär bi Gambɛl ɛ bɛ tekɛ peace. Okay. Ji̱ federal diaal ci ben tämɛ te rɛydiɛn kɛ jiamni ti ku report direct to office duŋ a bi. Guic kɛn te diaal lat kɛ rɔɔdiɛn rɛy wec mi la nyuuri yɛn kä New Land ciɛ det. Ruacni yɛn kɛ thok Nuäärä kä rɔɔdun gua̱a̱m mi ca min lat yɛn ɛ min nhɔk yɛn ɛ kɛnɛ min lo̱k yɛn ɛ te raam mi liŋ yɛ. Ruac yɛn yɛn kä rɔɔdun. Thilɛ mɛɛdu mi buny mi nɛni lar min te lɔɔcdun min go̱o̱r yɛn ɛ kui̱ yɛn min go̱o̱r yɛn ɛ bɔ. Cia bi succeed ciɛ marä. Rɛy la wä thuɔk. Cä cuɔ̱ŋ kä puɔ̱ny kä ɣöö kɔn canɛ Gatluak canɛ jɛ support. Min dee ben thi̱n ɛn dɔ̱diɛn jɛnɛ. Kɔn go̱o̱r ɣöö banɛ tekɛ confident kä ɣöö kɛ kɔn ji̱ Ethiopia. Nɔmɔ te ca guic la ɣöö cɛ ŋi̱i̱c cɛ go̱r. Cɛ ŋi̱i̱c cɛ go̱r inɛ. Ɛn te kɔn Nuɛri la na lät yɛ ta̱a̱ kɛ run diɔ̱k ɛ te la na lät yɛ ɣöö kɔn. Mi ŋäc kɔn cuɔ̱ndan cäŋ yieth kɔn kɛ ber thilɛ kumɛ mɛ kɛlɛ kɛ kiɛ kumɛ federal mi dee lony. Ɛ bɛ ben ɛ bɛ kɔn bɛ näk. Ɛn ëë tëë nɛy la wän kɛn ti ji̱ kumɛ pa̱ny ti tha̱a̱ŋdiɛn lɛt kɛn ka di̱th te kɛ community di̱t. Bikɛ Nuɛɛri ben duay dual liŋ nɔ i̱ ba yɛ lony gɛn cipni, ba yɛ lony jɛtni, ba yɛ wä bök, ba yɛ näk, ba yɛ thuk kɛ kumɛ Ethiopia. Kɔn ɛ ku kɔn rɔɔdan lɛ jakä ɣöö bi dual bɛ kɔn paralyze. Kɛ ji̱ raan mi ca ji̱ näk ŋi̱thidu, ɛ ci dual ŋi̱thidu, bɛ ji̱ paralyze. Cäŋ ni duɔ̱ɔ̱pdan di cuɔ̱ɔ̱ŋdu di ɛ lat kɛ jɛ la ja kui̱ ji̱. Okay. La ja kui̱ ji̱ duɔ̱ɔ̱pdan di cuɔ̱ɔ̱ŋdu di ɛ lat kɛ jɛ. Okay. So kɔn pa̱ny kɔn ɛ kɔn nɛ kɔn ɛ kɔn kɛ cia duec dual. Tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat Nuɛri tin kɔn te Gambɛl ɛn te la ŋuɛ̈tni tin ci cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ŋa̱c. Jäl kɛ wi̱c ca̱rä thilɛ kɛ dual ruac kɛ bum kä midiani. Lat kɛn min go̱o̱r kɛnɛ ɣöö kɔn go̱o̱r nɛy ni nɛmɛ nɛnɛ. Tɛth lɔcdä kɛ kɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ la ya nyoth ɣöö nɛnɛ ɛ ruac ɛn la ruac kɛ na ɛ. Ruac kɛ ɣä kä ruac kɛ Gatluak Buɔ̱m Pal kä ruac Mak Thiaŋ kɛ jɛ. Ɛ jɔɔc ɛ ɣöö nɛnɛ ci na näk ni rɔɔdiɛn kɛ ruac baaŋ. Jɔɔc ɛ ɣöö nɛnɛ kuɛ generation kuɛ tha̱a̱ŋ nath kuɛ ŋi̱ethiɛn kuɛ jɛ gɛr. Okay. Jɔɔc ɛ ɣöö kuɛ ŋi̱ethiɛn kuɛ jɛ gɛr. Cieŋ ëë ca lar niɛ kɛ jɛn tuk gaak ɛmɛ ca lar ɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ kumɛ federal mi bi Nuɛɛri ben näk. I̱ kɛ ɣöö ci Nuɛɛri cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn tɛr. Mɛn bia ŋa̱c Ethiopia tëëkɛ dör ti bal kɛ dör i̱ jɛ naŋ bädäk. Okay. Ti different ethnic group kä Ethiopia. Ethiopia ciɛ kɔn Nuɛɛri kɛ bɛr kärɔɔdiɛn la dör Ethiopia tɔ. Mɛn bia ŋa̱c. Ɛ tämɛ nɛy tin kɔn ci kärɔɔdiɛn ŋäth ɣöö nɛnɛ kɛ ji̱ Ethiopia. Lakä Nuɛɛri tin ku la gat Ethiopia ben ɛ duec dual. Kɛ ɣöö ji̱ raan ci rɔɔdu ŋäth ɣöö nɛnɛ nɛmɛ duundä ɣän ta̱a̱ kɛ claim thi̱n. Ɛnɔnɔ bi liŋ ni ɣöö te ɣöö nɛnɛ yɛn gaat ti ba yɛ thuk ba yɛ näk ɛ buny buny cɛ mat kɛ bɛr ŋu kɛ ŋu. Sidama ni kɛnɛ Walaita ni mëë ca kɛ pal ko̱r tekɛ pɛth thi̱n. Ca kɛ jiök i̱ nyieenyɛ ɛ gua̱a̱p ko̱r wun pek thi̱n ɔ ɛ jɛn bia dimbär wun ɛ jɛn bia border wun ɔ. Gua̱a̱p ko̱r wun pek thi̱n ɔ ɛ jɛn bia border wun ɔ. Guiy yɛn ɛ Sidama ni kɛnɛ Walaita ni lo̱k kumɛ Ethiopia ni kɛ. Ci Tigiri ni jɛ ɣɔn bä kɛnɛ Amara ni ɛnɔnɔ. Kɛ area duŋ Alamata ami. Cikɛ yiëë thi̱n tekɛ run thi̱n. Ɛnɔnɔ. La Oromo ni a yiëë ni ciaŋ kɛ Thumalia ni. Kä border in. Ciɛ ji̱ di̱t ɛn ɣöö nɛnɛ bi dör da̱rɛw i̱ bikɛ nyieny kä Ethiopia kä ci kumɛ federal government cɛ rɔɔda mat thi̱n i̱ tëëkɛ thaay mi bɛ ka̱n. Okay. Ɛn ni mi kui̱ yɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdun. Mi la jɔɔc ɛ la diaal ben ɛ nak ɛ kɔn kä Gambɛlɛ ɛ dec a lar yɛ mi dɔ̱ŋ kui̱ yɛn ɛ. Ciɛ kui̱ federal government ciɛ ɣöö tëëkɛ order mi a thöp kä federal i̱ kɛ Nuɛɛri te yieth kɛ bär tɔ̱ wiaa nak ɛ kɛ ciɛ jɛn. La wee tekɛ leadership tekɛ Gambɛlɛ ciɛ tam Thäŋ Kuey mëë nak ɛ dhol i̱ ciɛ rɛŋ ɛ dec ɛŋu. Ɛ nyuään Thäŋ Kuey jɔak. Kɛ ɣöö cäŋ ni ɛn Gatluak mi cɛ wä mat ka lemi tu pan kä jɛ. Ɛ cɛ dec ni jiö te ɣöö Nuɛɛri tɔ̱rɔ̱ te ci ben tɔ̱ i̱ gak kɛ kɛ ɣöö ca nɛɛkiɛn näk. I̱ wiaa luɔcɛ kɛ jɔk i̱ wiaa gak kɛ kɛ mi lo̱k kɛ loc jɔk ciɛ ca kɔn näk ɛ dec ɛ ta̱a̱. Okay, ciɛ ci dec kɔn näk. Mëë nak kɔn ni ɛ nyuään Thäŋ Kuey jɔak ciɛ ɣöö kumɛ Ethiopia tëëkɛ order mi ci thöp kä federal government i̱ te ɣöö nɛnɛ i̱ wiaa nak ɛ Nuɛɛri te yieth kɛ bɛr tɔ̱ni. Second point la nak kɔn kä Gambɛlɛ ɛ ɣöö la president Gambɛl kɛnɛ kuäär finance duŋ Gambɛl la ka naŋ bɛr ciɛŋ. Bikɛ yio̱w tin kɔn kula yio̱w region bi kɛn kɛ kula use kɛ ɣöö ba kua̱r decni. Kua̱r decni tin ca kula jakä federal government kɛ ɣöö dee kɛ peace ben maintain. Ba kɛ ben moc kɛ yio̱w. Iyɔ ca kɛ moc kɛ yio̱w. Bi kɛn illegal order ti ka̱n ŋun kä federal illegal order. Bi kɛn kɛ kula ka̱m dec. Ɛ ɣöö Nuɛɛri tɔ̱rɔ̱ wiaa luɔcɛ kɛ jɔk. Okay. Illegal order kɛ yio̱w tin kula yio̱w region Gambɛl. Ba kula wee Nuɛɛri tɔ̱rɔ̱ wiaa luɔcɛ kɛ jɔk. Ɛ jɛn thar kɛ kɛn point da̱rɛw ti la Nuɛɛri a näk kä Gambɛlɛ. Ciɛ ɣöö te ɣöö i̱ kumɛ rööl buny in di̱i̱t ala kumɛ federal Mengis. I̱ cɛ lar i̱ Nuɛɛri tɔ̱rɔ̱ i̱ la bɛ wiak ɣɔaarɛ ni bɛr bia Nuɛɛri bia kɛ näk bia kɛ luɔc jɔk. Ciɛ jɛn. Cɛ dee mëë tuɔɔk thok Abiy Ahmed. Abiy puɔ̱nydɛ Cɛ lat kɛ thok de cäŋ ɛ mëë ci na wä dol guami, kɛ tam ɛ dan ɛ tam thɛŋ kuey ɛ dan kɛ kuäär thɛŋ kuey. Mëë bi buɔth tɛr mëë bikɛ wä ruac guami. Kɛ ɣöö ci kuäär Anyuak zun cɛ lar ɣöö ti ɣöö Nuääri kɛ rɔm ji̱th. Nuääri kɛ rɔm ji̱th. Cɛ luɔc, cɛ luɔc. Mi cɛ luɔc kɛ luɔc ɛ diɔ̱ɔ̱diɛn. Ci a bi thiec te ɣöö Gambɛlɛ kɛ thamɛ ziran kɛ ŋa̱ni te thi̱n tɔ. Ci nɛy diaal biɛt mɛn pa̱nykiɛn ɛ gaat Nuääri te duëël ci ri̱wdiɛn biɛt. Mɛmɛ ci bo̱o̱th tɛ̈r ɛ lar ɣöö kɛ Nuääri nɛy te ziran kɛ bɛlɛ kɛ Nuääri. Ci a bi wä kä nɛy te zero leth kɛ ŋa̱ni. Ci bo̱o̱th tɛ̈r wä kɛ Nuääri. Kɛn te kä zero leth. Cɛ wä okay. Kä riet kula bä te wä nɛnɛ i̱ Nuääri kɛ ji̱ Debub Sudan bee wi̱ni. Bee wi̱ni. Cɛ wä a ciɛn nyɔk ɛ li̱eŋ. Mi ɛ jɛn inɔnɔ dee ku lar yɛ yɛn ji̱ Gambɛl diaal kɛ yɛn ji̱ South Sudan. Ruac ɛ cɛ lat kɛ thokdɛ. Riet ɛ dɔ̱diɛn cɛ lar ji̱ Ethiopia diaal. Cɛ na jiö mɛn bia ŋa̱c a lan puɔ̱nydan a bia mɛt ciɛn malica thäpär kädun. Ciɛn malica thäpär kädun. Mi tëëkɛ duel mi ca cuak bi yɛn wä te nɛnɛ a bi ŋu lɛɛl ɛmɔ. Mi tëëkɛ ram mi ci gɔr, mi ci gɔr beth kiɛ mi ci ram, ram mi cieŋ jiɛ randɛ jiäk ci jiɛ randɛ ŋɛɛny kɛ jɛ. Bɛ wä a bi jani. Cɛ wä ɣän ciɛ ŋän malica thäpär kädun. Mi bi wi̱i̱ yɛ wä gaŋ kɛ nyin nyieth te kɔn lɛt yɛn kɛ. Okay, cɛ lar ɛ teny. So kɔn a kɔn rɔ̱dan ci ben a duec dual. Okay. Mɛn dɔ̱ŋ a bia ŋa̱c a bi policy dɛ. Ɛ mɛn cuali mɛ dämɛr. Ram mi lat ɣöö cɛn ŋak go̱r. I̱ cɛn do̱r ɛmɔ go̱r nɛnɛ. I̱ cɛn do̱r ɛmɔ ca bi ɛ go̱r. Okay. Kua bi ŋäc jɛ ɣöö do̱riɛn kä Ethiopia. Ɛ jɛn do̱r ɛ di̱t ni jɛn. Ɛ jɛn kuënɛ kiɛn lɛ jiök ɣɔɔ kɔn mɛ dee kɔn na kulɛ tɛk ɔ kä nɛy diaal di ku kɔn lɛ mat ni kɛ puɔ̱nydan banɛ buɔ̱ny ni kɛ kɛ rɛydan. Ɛ jɛn policy dɛ mɛ go̱o̱rɛ. Dee kɔn na kulɛ tɛk i̱ di̱t di kä kɔn ca kɔn bi luäŋ ɛmɛ buɔ̱ny kɛ kɔn ɛ do̱r in kɔ̱kiɛn. Policy a bi ni ɣöö kɛ kɔr run ti kuɔr run ku da̱rɛ puɔ̱ny Ethiopia mɛ bi na ruac kɛ thok Oromo ni thi̱n. Ɛ jɛn a policy dämɔ. Nɛy ti la lat ɣöö i̱ ŋak i̱ ti̱i̱ ni rɔɔd jɔk i̱ cien i̱ go̱r kä area mɛ ciɛ ta̱a̱dan i̱ kul i̱ cieŋ i̱ bɛr. Cia bi cɛ go̱r. Okay. So cäŋ la kɔn i̱ nyieeny ɛ na lat kɔn ɛ na te kɛɛl ɛ na te malä. Kɔn Nuääri kɛn cäŋ wa wä kɔn cieŋ kui̱ yiëë thilɛ kɔn riɛk thi̱n. Cäŋ wa wä kɔn cieŋ dup airport thilɛ kɔn riɛk thi̱n. Kua kɔn lɛ pen ciaŋ thi̱n. Ɛn nɛ kɔn mentality dan, mentality dan canɛ jɛ gɛr, kɔn canɛ rɔɔdan free mentally. Ɛ kɔn gaat kɔn kɛnɛ mɛn kɔn. Ɛ kɔn kɛ cia duec dual la wuni a bak. Nɛy ni kula laat kumɛ pa̱nykiɛn kɛ kɛn la na bɛɛp tɔ. Ɛ bi kumɛ yɛ lɛl nɛ, bi kumɛ yɛ lɛl nɛ, bi kumɛ. Ayɔ gaat di ba yɛ thuk ŋu ku ŋu. Nonsense. Yɛn puɔ̱nydɛ ala freedom kɛnɛ gaat wec. Mi ca nɛn waandun, kä ca nɛn puɔ̱nydun, kä ca nɛn kä energy dun. Ɛ jɛn ku buny kɔn la dia guic ɔ ɣöö ruacɛ dan ɛ lat bɛrɛ ni ti kɛ rom ji̱th la dia pɛn ɛ gua̱a̱dɛ. Kɛ cäŋ ci Nuäär wee nɛnɛ lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kä Gambɛlɛ la tëëkɛ mi tɔt mi wee yuɔth piny la mi tɔt la wee nuthɛ. Kɛ ɣöö kɛ rɛydɛ gua̱a̱mi guicɛ rɔɔdɛ rom ji̱th la thuɔ̱k. Okay. Guicɛ rɔɔdɛ te ɣöö nɛnɛ ɛ rom ji̱th la thuɔ̱k. Mi la bɛr a ŋu bunyɔ bikɛ buny näk wanɔ, bikɛ dec näk wanɔ, bikɛ ŋu lɛl wanɔ. Kä thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi lɛl kɛ kɛ. Ɛ ɣöö te ɣöö nɛnɛ kɛ rɛydiɛn ŋäth kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ kɛn kɛ gaat Ethiopia. Ɛŋu la kua wee dual kɔn ɔ, ɛ dual mi tëë ti canɛ la nhiam ɔ, mi la cua bo̱o̱th ni riet dual ɛmɔ kɛ nhiam, riet dual ɛ. Ɛŋu la kua bo̱o̱th ni riet dual ɛmɔ, ɛŋu dee Ethiopia, ɛŋu dee kua nyieen yɛn kɛ kɔn ɛnɛ. Ji̱ raan bä mi la rɔɔdɔ a bar ci mi ci dee, ci bolis wee cɔɔl ji̱ ni ɛ kä America ni ɛn gɔaa kä bi rɔɔdɔ bar la yɛn nak a baŋ. Kɔ la wa te wee tiek mi jiäk mi ci lat. Ɛ waŋ dualä mɛ la jäl kɛ kɔn rɛɛk, ɛ waŋ dualä kɛnɛ yiey dualä te la jäl kɛ kɔn rɛɛk tɔ ti mi ba lɛl kɔn ɛ turuk. Ɛ jäl a turuk kɛ gak kɛ kɔn kɛ yɛ baŋ. Ɛŋu la kɔn ɛ dualä kɛ turuk mi la turuk dan. Ni dee ni mi cikɛ nɛn puɔ̱nydu kä ji̱ ram mi ŋuɛt di ɛn ŋuɔk kudiɛn. Di kɛ jiɔt yɛn a mɛn tuɔɔk jɛn ɛ jɛn ɛ jɛn ɛ jɛn ɛ. Kɔn tɛɛr ni cuɔ̱ɔ̱ŋda. Okay. So ɛn go̱rɛ wä tɔ̱ nɛnɛ dee lar yɛ. Ala ruac dualä. Ɛ kɔn ɛ woc. Rɛy yɛn kɔn ruac dualä. Kumɛ Ethiopia dual kɔn kɛ jɛ. Kɔn Ŋuanɛ kɔn kä Gambɛlɛ. Kɛ nɛy ti dee ma̱a̱r kɛ kɔn kɛ Oromo ni. Ni buny ci kɔn ruac kɛ kɛ. Mi nak kɛ kɔn ci kɔn ɛ lat. Ci kɔn ɛ lat ɛ jiɛk lɔcdan. Ci kɔn kɛ jiök kɔn iŋu nak kɛ nɛy ɛ kä bit yɛn. Ci kɔn ɛ lar ɛ go̱o̱n ɛ kuäär Gambɛl. Ni ɛ Nuäär, wut Nuäär min jäl kä Gambɛlɛ. Dualɛ kɛ ɣöö lar ɛ jɛ kɛ thokdɛ bɛ päär raar. I̱ kɔn i̱ bi nɛy president Gambɛl i̱ bi nɛy la ka̱n. La yɛ guɛc kɛ la ɣöö tëëkɛ crime mi ci lar. La yɛ guɛc kɛ la ɣöö do̱th ni ɣöö ba ji̱ yiɛn. Ɛŋu dee kän ci Nuäär jɛ la lar ɣöö kɔn i̱ go̱o̱r nɛy kuäärä. Kɔn ci kɔn ciɛ bär, ci kɔn ciɛ kɛ do̱r ɛ kɔ̱kiɛn. Ɛŋu dee kän cɛ bä raar thokdan ɛmɛ la ɣöö at pɛlɛ, pɛlɛ, pɛlɛ. Ca kɔn bi ka̱m kuäärä. Ɛŋu dee kän ci kɔn ɛ lat ɔ banɛ moc ni kɛ luɔt, banɛ lath jɔɔdan, banɛ moc kɛ bɛr, banɛ lar go̱o̱r nɛy kuäär. Ɛŋu? Ɛŋu ci kɔn buny ɛ jiök ɣöö min go̱o̱r nɛ jɛ nɛn bi buny ɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö min go̱o̱r kɛ jɛ nɛ. Okay? So ɛn go̱o̱r ɣöö nɛnɛ di lar yɛ ɣöö nɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Min go̱o̱r yɛn ɛ yɛn na ɛ ɣöö ba support ɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn tin guɛc kɛ yɛ kä thiee kɛ yɛ. La la ba ɣöö mi cia lar cɛ bɛ raar thokdun. Cɛ bɛ raar thokdun. Ɛ cia kulɛ lat. Ɛ jɛn ba kulɛ support ɛ do̱r ɛ kɔ̱kiɛn. Yɛn mi la jäl yɛn ɛ nuuk nuuk. Jäl yɛn kä New Land yɛn kärɔɔdun te ni yɛn ɛ nuuk nuuk. Min go̱o̱r yɛn ɛ ci buny ɛ ŋäc ɛ ɣöö ŋu go̱o̱r yɛn ɛmɔ. Min ŋɔ̱ŋ yɛ bä cia lät buny ɛ ɣöö ŋu ŋɔ̱ŋ yɛ mɔni. Ɛ jɛn la ya guic kɛ mɔ gaa ciɛ ma̱a̱ri la ɣöö yɛn ni kɛ yɛn rɔm ji̱i̱th ɛ yɛn diaal. Ɛ jɛn la ya guic kɛ mɔ kä yɔ. Ɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ nan dee kɔn kulɛ tɛɛr la kɔn a dual kɛ tɛɛrɛ. I̱ bi kum mi kɔn kumɛ Ethiopia kɛɛliw. Ɛ wänɛ kä a bi dee kɔn yiëth kɛ yɛ mi tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ nan mi bath kɛ dee kɔn yiëth kɛ jɛ. Mɛ tɛɛr Nuɛɛr ko̱r ɔ kä South Sudan ci ɣöö bath kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ nan. Yiëth kɛ kɛ kumɛ South Sudan kɛɛliw. Mɛn ŋäc kɔn ɛ i̱ ro̱l an South Sudan. La kɔn rɔ a lueek ɛ dee ɣöö i̱ ba na näk ɛ kumɛ ci puɔ̱ny kumɛ kä ci ɛn yiëth kɛ na. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ nan. Kumɛ buny ɛ kumɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ lar kä distur yɛn ɛ di kuec kɛ jɛ. Ala constitution Ethiopia. Thilɛ ethnic group mi gak ni jɛn kɛ ethnic group mi dɔ̱diɛn mi dee luny agɛr mɛkɛlakɛa duŋ rol buny. Mi dee luny dec ɛn car. Thilɛ jɛ. Ɛn ni mi kɛ yɛn do̱r mi ci rɔɔdun kulɛ jek te ɣöö kɔn i̱ kumɛ mi tekɛ central government ɔ lo̱k nɛ bi nɛ gɛr. Okay. Ɛ jɛn yɛn ɛ tɔ ku kumɛ lɛ te luaŋ kɛ ɣöö bɛ action bɛ ka̱n jɔɔdun kɛ ɣöö cia jiɛɛn kä tɛn kɔn ɛ dee do̱r kɛ lat. Wec yɛn lat ni ɣöö go̱o̱r yɛn kumɛ. Ɛ jɛn ku yɛn nɛn ku kumɛ ni lɛ yiëth kɛ tik ku kumɛ kuɛ lɛ yiëth kɛ tik ri ni mɔ. Ɛ jɛn nɛn yɛn ɛmɔ yiëth ɛ ka mar ni la pa̱a̱n nuni. Okay. Yɛn dee kɔn Nuɛri duŋ ku kɔn la ni ɣöö Ethiopia, ŋa̱t ɛ Gambɛlɛ bi nɛ mun ɛ bi nɛ naŋ bi nɛ wuc. Bi nɛ naŋ ɛ South Sudan. Dɔ̱ŋ jɛn dee kumɛ Ethiopia kul tekɛ action mi kɛn ɛmɔ. Kɔn nɛy ti la ni ɣöö ɛ män kɔ ti ruetni. Ɛ kɛ ca näk dee duɔ̱ɔ̱p mi raan wä bi duel wal ɛ Gambɛlɛ. Ɛ ciöör kɔ kɛnɛ duanyni kɔ te dee naŋ duel wal kä Adith kɛnɛ Jimɛ. Ɛ kɛ ca bä bi näk dee duɔ̱ɔ̱p mi ci raan wä dee ben duel wal. Gaat kɔ te wä kä university ni. Ɛ kɛ ca bä bi näk dee duɔ̱ɔ̱p. Ɛn ɛn dee kum Ethiopia kɔn näk kɛ jɛ lɛ ŋu. Cäŋ canɛ waŋni yɛ Gambɛlɛ kɛ liw ɛ ca kä ŋot ɛmɛni ɛ Debora ɛ ca ŋu lɛl. Puɔ̱ny a bi cɛ order dee thop inak ɛ Nuɛri. Puɔ̱ny a bi cɛ order dee mi thop inak ɛ Nuɛri. Okay. Goro yɛn cie maar ni Nuɛri. Kua rɔɔdun free mentally. Okay. Canɛ tekɛ confident. Buny kɛ kɔn kɔ kuak kɛn tɔ. Cam kɛn riŋ ɣɔɔ kɔn. Kɛ kɔn tekɛ yio̱w ti jakä kä mɛr kɛmɛ tɔ. Kɛ kɔn tekɛ kaak tɔ. Ɛŋu dual kɛ kɔn? Puɔ̱nyɛ dɔ̱diɛn dee ben thi̱n jɛnɛ. Ala yɛn wä jɛ wi̱cdun kä ɣöö New Land i̱ jɛn area jɛn Sapɛrɛ bia cieŋ thi̱n yɛn Nuɛri. Kärɔɔdun kä ɣöö New Land ɛ thi̱ji̱n ca lu ci bɛrɛ loc ala ɣöö ɛ thi̱ji̱n kä Nuɛri. Ɛ ɣöö thi̱ji̱n yɛn Nuɛri la yɛn ɛ ŋäcni thi̱ji̱n ɛn gakä kɛ thap lak ala thi̱ji̱n ɛ da̱a̱n ɛ ro̱o̱m kɛɛl ɛ ba yɛ wä gak rɛydɛ ɛ jɛn ŋäc yɛn ɛmɔ. Thi̱ji̱n mi ɣööŋ wi̱cdɛ mi te rɛydɛ kɛ jiɛn ɛ mi put jiɔm ɛ ci yɛn ɛ ŋäc ɛ ɣöö ɛ thi̱ji̱n. New Land ci bɛr ɛ loc ala ɛ thi̱ji̱n kä kɔn. Ɛ jɛn kup yɛn bä diaal ɛ nɛnɔ. Lo̱kɛn ber ber ɛ sɛp ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ber ber ɛ sɛp ɛ jɛn ci duɔth ɔ tämɛ ɣöö ku Nuɛri diaal kukɛ lɛ yiëë kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi cikɛ duɔ̱ɔ̱p i̱ täŋ gäk ba duɔ̱ɔ̱p a buɔl ba gäk ji̱ ber ber sɛp. Bi na tɛn nɔnɔ nɛy diaal. Mɛ kɛn bä cikɛ bi bɛ rɛɛk ɛ jɛn go̱o̱r kɛn ɣöö ber ber sɛp ɛ kɛn ŋui̱ piny bikɛ jal freely ba Nuɛri ba ka gak kɛ rɛc i̱ yɔ mi ci insecurity mi ci kɛn ɛ tok. Lakin na näk dee duɔ̱ɔ̱p kä bikɛ duɔ̱ɔ̱pdan gäk ɛ nyɔk bi buɔth kɔn kulɛ näk kä ci na lec jal. Ala yɛn wuɔc i̱ wi̱cdun kä ɣöö i̱ New Land i̱ jɛn bia cieŋ thi̱n. New Land ɛ thiec in kɛ ɣöö jɛn thilɛ car kui̱c mi wä kä Adith. Thilɛ car mi wä kä airport. Thilɛ car mi wä kä Itaŋ. Okay. New Land mëëdan kɔn Nuɛrɛ duŋ lan a ruac ciɛ yɛn guayɛ dee kɔn wä yieth. Dee kɔn yieth ni ber ber sɛp mi wä kui̱c mi. Okay. So yɛn ka Nuɛrɛ tin la gɔ̱a̱r kɛnɛ Nuɛrɛ diaal tin te raar tin te gua̱nh tin nanan. Go̱rɛ wec ɛ cɔal i̱ ber ber sɛp banɛ ɣöö thi̱n bi ram rɔɔdɛ moc kɛ wi̱c panɔmɛdɛ ɛ tuɔɔk ni kä kɔn ɛ gua̱a̱r tin ɛ wi̱c panɔmɛ tɛm ruac kɔnɛ. Kä ber ber sɛp a ca duel a ca waŋ kä di kä tec de pay cuath thi̱n. Bi nɛ nyɔk leni right now. Cɛ pay cɛ naŋ. Yɛn ka Nuɛri diaal tin kɔn tin te gua̱nh ti gööl yɛn diaal. Mi go̱o̱r ɣöö lɛ ri Gambɛlɛ wer kä ber ber sɛp muc rɔɔdu kɛ duel thi̱n, muc rɔɔdu kɛ mun thi̱n. Banɛ lat kui̱ mi a wä kä a bɔl. Okay. Ɛ mun Ethiopia. Ci mun man ŋa, ci mun man ŋa, mun kumɛ federal government kä constitution duŋ Ethiopia. A kɔn cia guic ni ɣöö i̱ New Land ni kɛ ɣöö we feel secure kɛ ɣöö ŋuan kɔn in number agent gua̱a̱ banɛ wä cieŋ kä ruaadɛ. No. Yakɛ wi̱cdun thi̱n ni ɛ walɛ. Ɛ nyɔk ɛn wec ɛ cual i̱ Bethur ɛ wä ni kä yɛr ca miri miri mi go̱o̱rɛ wä bä ban tekɛ plan kɛ ɣöö banɛ cieŋ thi̱n. Mi ji̱n gat i̱ bumbum mi ti tetdu kɛ Adit cia rɔ jek ala diɔ̱k kiɛ ŋuan bia rɔ dun wä moc kɛ wi̱c pan nɔmɔ thi̱n bia tuɔk bia pi̱th ala kakɛ walɛ i̱ thaar bia lät i̱ tec inɔnɔ. Okay. So go̱o̱rɛ wä te wä nɛnɛ kɔn Nuääri banɛ wi̱dan woc kä ɣöö banɛ tekɛ thi̱ji̱n New Land ca thi̱ji̱n kä kɔn ca loc ala ɣä thi̱ji̱n. Okay. Mi ciɛ mɛn ca ji̱ Gaza ca gak kä thi̱ji̱n thilɛ nhiam, thilɛ jɔk, thilɛ cuec, thilɛ cam wä naan thi̱n. Nɔmɔ nyieth ɛn tɛmɛ banɛ lat kä min ŋa. Ɛ bä kɛ jɔk pa̱a̱m. Ɛ bä ni kä ber ber sɛp. Banɛ lat ɛ guamɔ bi kɔn ɛ jäl kɛ yɛ bi raan jiɛn kɛ cok kɛ jɔk pa̱a̱m bɛ ben ɛ ber ber sɛp. Bi raan jiɛn kɛ ber ber sɛp bɛ wä kɛ jɔk pa̱a̱m bɛ wä kɛ min ŋa bɛ wä kɛ New Land. Okay. Ca kɔn dee gak kä thi̱ji̱n rɛy wi̱c mi la wecdan kä banɛ nhɔk. Ɛ tëëkɛ kua̱r Nuääri ti la ruac ɛ lɛ nɔmɔ ɛ duŋ bär. Ci na dee wä thi̱n ɛ jɛn ɛ bɛl kɛ gal wä bum pal ɛn ɛ mëë jɛ wä gak kɛ wulɛrɛ kɛnɛ gaatkɛ. Okay. Ɛ gal wä kɛ ŋut dee wä lan ɛ nɔmɔ gua̱a̱ mi ɛ gua̱a̱ bär ɛŋa lɛ rɛ ji̱ mɔ ɛ gua̱a̱ mɔ ɛ gua̱a̱ bär. Ji̱n tut wut ɛmɛ dual dual ɛmɔ ɛŋa lɛ rɛ ji̱ mɔ. Ɛ tëëkɛ gua̱a̱ mi ca lar kä constitution Ethiopia ɛ gua̱a̱ mɛ ɛ gua̱a̱ bär ɛŋa lɛ rɛ ji̱ mɔni. Okay. Mi ji̱n wut mi buɔc kɛ nyin dual adu cu Nuɛr ni kɔkiɛn cu ka kɔn bien cu ka duec dual. Ite nɛmɛ i̱ gua̱a̱ bär nɛnɛ ɛŋa lɛr ji̱ mɔ i̱ gua̱a̱ bär. Kɔn ɛ kɔr a raan cia duec dual. Canɛ lɛt canɛ cieŋ freely. Wä min ŋa̱ ca däk tuɔk yieth ni walɛ. Moc rɔɔdu kɛ kal puɔ̱ni a ba bɛ däk a ram a lar ɛmɔ bɛ bɛ däk a bɛ bɛ däk. Bia rɔɔdu näk yɛn jɛ ɛ ji̱ bɛ bɛ däk. Cua däk ni baŋ kap yɛn kuak kɛ cuɛth yɛn jɛ lɛ yɛn ŋu bia loc kɛ New Land ba yɛ kulɛ nyɔk gäk thin bikɛ luny jɔk nyɔk kä nɛ ti ci kulɛ li̱w thin ni wä min ŋa̱. Cɛrɛ mi ci yiëë kɛn cikɛ wä baŋ. Cɛrɛ mi ci yiëë kɛn wä baŋ. Yɛn dhɔl la wä niɛn kä do̱ri tɔ tɛ la wä niɛn kä do̱ri kä wä min ŋa̱ a raan meth mi rɔɔdɛ cieŋ. Cua lɛl jɛ la wä ŋu. Loc na wä ni nyɔk ɛŋa bi luny jɔk ni nyɔk. Barɛ bi ben ɔ ben i̱ ben jiök i̱ jiɛc rɔɔdu wi̱i̱ pan nɔmɔ mi ci lɔ yiɛth bia lɛ lat yɛn ɛ jɛ in da̱rɛ. Okay. Bia lɛ bɛ lat yɛn ɛ jɛ in da̱rɛ. Cua lɛl jɛ tɛ wä min ŋa̱c cɛ dak ayö ŋu kɛ wee ca gɛt ɛ cikɛ bi luny thin ɛŋu bikɛ pen luny thin ni mi wee kɛn ɛ kɛn yɛn ɛ yiɛth mɛn bikɛ pen luny thin ɛ lɛ ŋu. I̱ thaar bi ko̱r dɔ̱diɛn rɔ nyɔk bi tha̱a̱ŋ wun nyɔk li̱w nyɔk ni ɛ kä wä min ŋa̱c gua̱a̱m. Why? Kɛ wä di̱t i̱. Ɛ? Kɛ wä di̱t i̱. Mi ji̱ ram mi te kä America, ti kä Australia, ti kä Canada. Ko yɛn nɛ kɔ te tekɛ diaspora tɛth lɔcdɛ kɛ jɛ lɔŋ ko rol liŋ li̱th mi cia ben thi̱n. Ci yɛn freedom gɔɔydɛ ci yɛn a ŋa̱c. Wi̱i̱dun tëkɛ. Jek ni yio̱o̱kun i̱ walɛ käm ni kɛ cie muɔɔri ɛ ji̱ muɔc kɛ wi̱c pan nɔmɔ kɛ buɔ̱m. A ba bä dek run. Ko ɛn ɛ lak a dek cikɛ bi dek kua̱r bär kɛ kua̱r nuɛɛri kɛ kua̱r nuɛɛri ba jak tɔ̱ run. I̱ wer kɛ wɛ dek nuɛɛri ti lɛt ɛ kɛ wi̱i̱ min ŋa. Ɛn kuäär nuɛɛri mi bi ben ɔ dek kɛ kal mi ci lat run ŋi̱i̱c dhɔr ɛ gua̱a̱t i̱ wi̱c pan nɔmɔ dee thi̱n bi diël kɛ jɛ. Thilɛ bar mi ben i̱ bɛ jiɛc kä wumi ni ŋa̱c jiɛc rɔɔdu nɛy ti ba jak run. Kɛ kɛn cam jiɛc nuɛɛri kɔn bakɛ jiök wiaa da̱k ɛ tec nuɛɛri. Ram ɛ bi ben ɔ ɛ bɛ ji̱ ben jiök i̱ te ɣöö bɛ raar ɛ kal mi ci puɔt. I̱ tëëk kɛ bar mi ci put kui̱ yiëër mi bi luny thi̱n. Puɔ̱ny ram mɔ yɛn jɛ yɛn da̱a̱r rɛw bi diël kɛ jɛ. Ji̱n yɛn cie muɔɔri mi ji̱ ram te cie muɔɔri. Bia diël kɛ jɛ ram mɔ puɔ̱nyni. Mɛn dɔ̱diɛn bia woc ɣöö te ɣöö nɛnɛ yɛn puɔ̱nykun yɛn nuɛɛri. Ala gat nuɛɛrä mi kɔk nuɛɛri mi kɔk cuɔ̱ɔ̱ŋ nuɛɛri kä lɛt kä kumä. Go̱r nɛnɛ mi wa yɛ näk run a raan ca wee te ɣöö nɛnɛ. I̱ te ɣöö nɛmɛ ŋakdɛ i̱ tëëkɛ tɛrɛ mi bi tɛɛr kɛ na mɛn bä la̱r yɛ. Mi ciɛ jɛ nɔ banɛ rɔ thuk kɔn kärɔ̱dan. Ala ɣöö cam jiɛc kɔn go̱r ɣöö banɛ näkdiɛn tuɔɔk ni ɛn tämɛ kɛ ɣöö kɔn canɛ thil jɔk. Ethiopia jɛn gua̱a̱ ciɛ gua̱a̱ tëëkɛ dan. Mi wee kɛn ci kɔn lɛt ɛ gɔaa a banɛ cieŋ ni can thi̱n ɛ nyɔk banɛ thil freedom. Mi tëëkɛ dämuɔr mi cam jiɛc ŋäcni ba näk ɛ gaat Gambɛl, ba näk ɛ gaat Nuɛɛr in te Gambɛl. Okay. Ɛn ɛ ram ɛ ba jek wala ɣöö tëë kɔɔt kɔɔt, tëë kɔɔt kɔɔt kɔk constitution a raay duŋ Nuɛɛr la liŋ i̱ mun mɛ i̱ mun. Mun ɛ mun federal government. Ca ciöt ŋa, ɛ ciöt man ŋa ca gua̱thin ɔ? Thilɛ ciöt man ram ca gua̱thin. Okay. Thilɛ ciöt man ram ca gua̱thin. Mi cikɛ rɔ bar kɛn cieŋ diaal ɣöö ram ram ci rɔ bar tuɔɔkni lat kalɛ ni walɛ go̱o̱run. Mi wa bɛ jek lat day la mun mi day. Mi wa ben wee ba luɔc ber mi cua na bɛl lat ni jɛ a raan kalɛ lɛ ni walɛ. Bi dun lat bi gaat muɔ lat thi̱n mi te yɛn gaat di̱t ni kun te thi̱n bi yɛn tɔ̱w thi̱n bi nɛy ni la dhɔl bikɛ wiat te thi̱n bia tath ɛ tok kɛ pɛm. Ram bi ben jiɛc ɔ run kä Gambɛl, Ethiopia mi ci duel lat. Ɛ ci duel lat gua̱a̱ mi day mi thilɛ ram mi ci jek thi̱n mi wuc ni jɛ mi dan. Thilɛ ram mi wuc kä ŋuɔ̱t Ethiopia. Okay. According to Ethiopian law. Thilɛ ram mi dee ben wuc i̱ te ɣöö duel ɛmɛ ba dek. I̱ tëëkɛ ram mi ɣöth ni jɛn thi̱n ni wal. Thilɛ yɛ. But kɛ kui̱dan kɛ ŋuɔ̱t kɛ ɣöö kui̱ kɔn ŋuɔ̱t Ethiopia. Okay. La kɔn rɔ̱dan duec dual kärɔ̱dan. Ciɛn te ɛn lɛn dan ca ba̱ny yɛ. Teni na ŋeŋ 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 ŋeŋ. Ala ɣöö i̱ go̱r kɛ ɣöö ba tok ram mi dɔ̱diɛn. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱ ram ɔ ti̱i̱di ti̱i̱di ji̱n gat Nuɛɛr nɔmɔ ji̱n. Yɛn dhɔl ti tiani ti̱ti̱ te thil ji̱dun dual ti te gua̱a̱ni. A raar rɔɔdɛ yieth wi̱c pan nɔmɔ ni wal. Dhɔr guul en la tɔc thi̱n i̱ ciaŋ a cua go̱o̱ri ni ɣöö bi tɔc dhɔr guul en. Moc rɔɔdu kɛ wi̱c pan nɔmɔ. Mi ji̱n teacher mi tekɛ university cu ŋäth ni ɣöö i̱ tec kumɛ tin ca ka̱m yɛ rɛy kal. Kɛ wec mi la weydun moc rɔ wi̱c pan nɔmɔ. Mi ji̱ ram mi tekɛ kä diaspora. Kä thil i̱ cieŋ Gambɛlɛ moc rɔɔdu wi̱c pan nɔmɔ. Okay. Banɛ cu tɛy la ɣöö bikɛ te kui̱ yiër ban te kui̱ yiër. Period. Guamɔ dee cuɔ̱ŋ thi̱n nɔ kɛ advice ni kä da̱ŋ rɛw ti nhiam kɛ kui̱ kä ɣöö Doctor Gatluak ruacɛ cɛ lat pan a ruac mi gɔaa a gatdan mi gɔaa canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Yɛn ta̱yɛ kɛ confident kä te diaal lɛ diɛn kä Ethiopia. Message dee mɛn kua ben thi̱n jɛnɛ. Mɛn message dee mɛn ku ben kä live video walɛ. Ɛnɔnɔ. Kɛ kui̱ kä ɣöö kɔn mi banɛ tekɛ mal kɛ gua̱a̱ mi bɛɛr kä Gambɛlɛ ɛŋu? Mi go̱o̱r Nuɛɛri jɛ ɣöö dee kɛn ɛ thiec. Kɛ rɛy ruac ɛmɛ, rɛy go̱o̱nyni mɛ ba latdɛ kɛ kɔr ko̱o̱r ɛmɛ. Kɛ ŋuni go̱o̱r Nuɛɛri ɣöö dee kɛn kɛ lɛl tɔ̱ni. Ala ɣöö tin diaal thiakiinikiɛn kä ɣöö bi mal kulɛ ben. Ji̱ raan mi tɛɛr ko̱o̱r, ko̱o̱r cia tɛɛr ni yɛ baŋ. Bi yiey ti ŋuan bikɛ bak, bi kuak ti ŋuan bikɛ jiɛɛk, bi ŋu lɛl. La ti̱i̱ kɛ mi go̱o̱ri. Ɛŋu go̱o̱r kɔn mɔ? Kɔn go̱o̱r kɔn ɣöö ba näk dan dee duɔ̱ɔ̱p ba päl. Ci kɔn go̱o̱r banɛ wi̱i̱ ɛ nyɔk i̱ te ɣöö tëëkɛ thurbil mi ca näk dee duɔ̱ɔ̱p ɛ nyɔk ci kɔn go̱o̱r. Mɛ nhiam. Mɛ rɛwdɛ ci kɔn go̱o̱r ba kɔn kak ciɛ ley rɛy Gambɛl. Nakä kɔn kɛ cäŋ däär, nakä gɔ̱a̱r ti di̱t ti ca bi luäŋ mi jiäk kɛ. Baŋ. Kɛ cäŋ däär. Ɛn nɛy ti jäl kɛ uniform ni, ti jäl kɛ mäc kumɛ kɛnɛ dɛy kumɛ. Ku kɛn kɔn la kak ala ley rɛy wec. Kɛ ɣöö kɛ kɛn tekɛ kuäär in di̱t ni jɛn ɛ ko̱. Ku kɛn government authority ɛn ca kam kɛ ku kɛn lɛ misuse ala ku kɛ do̱r kɛl ku kɛn lɛ genocide kɛ jɛ. Nɔmɔ ci kɔn ɛ go̱r ɛ ɣöö bɛ tuɔɔk nyɔk. Rɛw ɛ ti ɛ kɛn kɔn ɛ go̱r kɔn kɛ te ɣöö nɛnɛ banɛ question ɛ ɣöö kä dee kɔn kɛ kulɛ jakä ɣöö dee kɛ succeed di̱i̱t di. Kɛ language duŋ Nuääri ɛ ɣöö lar kɛ jɛ mun a buɔl kui̱c mɛ nɛnɛ bi nɛ ka̱n kɔn Nuääri kɛn ɣöö presidency Gambɛl bi nɛ ka̱n. Kɛn question ni daar kɛ kɛn solution ni kɛ daar ɛ. Okay. Kɛ kɛn solution ni kɛ daar ɛ ɣöö mun jɔak kiɛ ra buɔl ɛ tɛmɛ ni kɛ ber ber ɛ sɛp ɛ wä kä Itaŋ bi cieŋ ni Nuääri thi̱n. Kuäär Gambɛl ɛmɛ mɛ nak ni ɛ bi nɛ ka̱n kɔn Nuääri. Kɛ kɛn solution ni kɛ da̱ŋ rɛw. But mi kualɛ ben thi̱n ɣöö dee kɔn kɛ kulɛ jek i̱di. Kɛ cakɔ bi jek i̱ go̱o̱c kɔn ɛ mac kɛ buɔ̱m. Okay. Go̱o̱rɛ plan. Kä mɛn go̱o̱rɛ ɣöö te ɣöö nɛnɛ dee kɔn ɛ kulɛ lat kɛ live video plan ɛ ɣöö di. Ɛ ɣöö ji̱ ram ɛ te gui̱cɛ bi ɛ ka̱n ɛ la duundu. Bi lɛt jɔɔdɛ ni ɛn tämɛ. Ɛ ɣöö nɛmɛ ba ko̱o̱tɛ ni rial liŋ nuɔ̱ɔ̱r a buɔl mɔ ɛ kɛ ci loc thi̱n a buɔl a tin Nuɛr thi̱n ŋu ku ŋu. But ci rɔɔdu thiec ɛ ɣöö nɛnɛ legally kä puɔ̱ny duŋ kumɛ kä puɔ̱ny ŋuɔ̱tnɛ. Dee kɔn kulɛ tekä Gambɛl ɛ di̱t di. Okay, dee kɔn te thi̱n di̱t di lɛn a buɔl by law. Ɛ jɛn go̱o̱rɛ ɣöö bä la lɔcdan ɔ. Kɛ ɣöö bia wä lat gaat kɔn kɔn bi wä mi kir bi dhil run te bi wä ruac ɛmɛn ɛn bä bä ruac bä bä lat kɛ. But ɛ luaŋdan kɔn diaal kä ɣöö banɛ lat gua̱a̱th ca̱yni, banɛ lat luaak Kuɔth, banɛ lat duël kuthni, banɛ lat gua̱th ŋa̱a̱r, banɛ lat gua̱a̱th ruac. Nɛy diaal wëë kä mi kir bi thok bɛ thia̱a̱ŋ wi̱i̱diɛn, banɛ thia̱a̱ŋ wi̱i̱diɛn. Ɛ jɛ ruac ran bi kɛn wä lat mi wä kä mi kir bi. Okay. Mɛ nhiam. Kumɛ Ethiopia lar jɛ wä nɛnɛ ji̱n mi nak ji̱ raan kä ŋuɔ̱t kä constitution Ethiopia. Ti luaŋ kɛ wä bi rɔɔdu gaŋ. Ɛ constitutional mandate. Ɛn raan kɛn ɛ lar te wä i̱ ji̱ nak kɛ. Cɛ lar wä nɛnɛ mi nak ji̱ raan kä kɛn kumɛ kɛn security du kɛn ɛ guarantee. By Ethiopian law and constitution ti kɛ raay kɛ ɣöö bi rɔɔdu gaŋ. Mɛ nhiam jɛ nɛ a buɔl tëë piny Gambɛl i̱ kilil ni wal. Ni mëë ka̱m kɛ jɛ raar ca käm raar ila ɣöö i̱ ɛ part of Anyuak zone. Ka̱m kɛ jɛ raar ci mɛn ta̱a̱ Adith kɛ wardani, Adith ni ŋäc yɛn tëëkɛ zone ni tëëkɛ wardani. Liɛŋɛ jɛ gɔaa kɛ ɣöö go̱o̱rɛ ɣöö puɔ̱ny ɛmɛ jɛn bi yɛn ɛ naŋ ɔni. Ɛ jɛn puɔ̱ny ɛ bok ɛ kä live video. Gambɛlɛ ɛ la a buɔl ka̱m jɛ raar ɛ la ɛ part of Gambɛlɛ town, ɛ part of Gambɛlɛ city. Kɛ ɣöö Gambɛlɛ ɛ city duŋ kililä ni jɛn duŋ region ɛ. Mëëdan cu bärɛ kulɛ bä naŋ kɛ ɣöö kɛ kɛn tekɛ power. I̱ a buɔl ɛ part of Anyuak zone. A buɔl ciɛ part of Anyuak zone. Mi cɛ ku tuɔɔk ala ɣöö nɛnɛ ci a buɔl ci kɛn ɛ bä naŋ. Ala ɣöö ci kɛn ɛ lɛ la part of Anyuak zone kɛ duɔ̱ɔ̱p mi kueckɛ. Ko a buɔl nɛ cäŋ ni cäŋ Kuoth David cɛ kɔɔr wec thi̱n ɛ ala kuäär mëë ka̱m kɛ jɛ raar mëëdan. Ala Gambɛl ɛ warda. Cäŋ Kuoth David bi diit. Kä Gaajiök kä Ciɛ Yɔl cɛ kɔɔr wec thi̱n. Ɛ la kuäär. So mɛn ba lat ɛ gat kɔn kɔn ɛ tekä parliament simply ɣöö di̱t i̱ ɛnɔnɔ. Ɛ ɣöö a buɔl a luny piny Gambɛl ɛ tɔn. A luny piny Gambɛl ɛ tɔn. Bi ram ɛ ruaacɛ kɛnɛ ram ɛ rɛwdɛ bakɛ cua guɛlkɛ. Mi ci ram ɛ nhiam ɛ Nuäär bi ram ɛ rɛwdɛ ba bar. Mi ci ram ɛ rɛwdɛ, mi ci ram ɛ nhiam mi ca bar bi ram ɛ rɛwdɛ ba Nuäär. Kɛ ta̱a̱ ruec kɛ nak i̱ tɛm. That mean puɔ̱ny a buɔl warada bɛ tekɛ gaat Nuääri ti ruec thi̱n ala kua̱r. That mean bɛ tekɛ Nuääri ti cieŋ ɛ tiec kä a buɔl. Bɛ tekɛ puɔl in Nuääri ti bi wä kä a buɔl. Ti bi wä cieŋ thi̱n kɛ tieckiɛn. Okay. Mi ku wiaa ti kɛ gaat guur da̱ŋ rɛw da̱ŋ diɔ̱k ti te thaar pa̱a̱m ti te kä Larɛ ti te kä Nyin Nyaŋ ci kɛn ku carɛ bikɛ ɣööny kudu. Ji̱n puɔlith kɛɛl ɛmɔ. Ɛŋa bikɛ ben jiök ɣɔɔ jianɛ? Kɛ duɔ̱ɔ̱p pɛlä mi naan la rɛc kɛ na ram mi bikɛ ben jiök i̱ jianɛ ɛŋa? Okay. Ram bikɛ ben jiök i̱ jianɛ ɛŋa? Kä ram mi lo̱k ɣöö cieŋ ɛ kɛɛl kɛ na. Ciɛ mɛn ŋäc kɔn ɛ kä kɛ ciɛ nyimandan. Ɛn ɛ gua̱a̱ mi te Nuääri thi̱n la ka wä thi̱n. Ram mi ku ben ɣöth kɛ ɣöö lo̱k ɣöö cieŋ kɛɛl kɛ na. Ɛn nɔmɔ ŋa bi ruac thi̱n ɔni? Ram mi bi ruac thi̱n ɛ ŋa? Mɛn banɛ lar kumɛ federal government. Ko̱r ɛmɛ cɛ bi thuɔ̱k. Mɛn bi ɛ thuk ko̱r ɛmɛ ɣöö a buɔl a woc kɛ piny Anyuak zone. A nööŋ kɛ piny Gambɛlɛ kilil, a nööŋ kɛ piny Gambɛlɛ tɔɔn. Ba bɛ ruac ciek kɛ bɛl ni te kɔn ruac kɛ Gambɛlɛ. Ɛ bɛr kɛnɛ Nuɛri kɛɛl. Ɛnɔnɔ bi nɛy diaal ben cieŋ thi̱n. Ɛmɛ kumɛni bikɛ cieŋ thi̱n. Ɛmɛni Majaŋni bikɛ cieŋ thi̱n. Ram nhɔk ɣöö cieŋ ɛ kɛɛl kɛ na bɛ cieŋ kä a buɔl. Okay. Bɛ cieŋ kä a buɔl. Ci kɔn a go̱r a buɔl ba nyɔk wee a buɔl bi loc ni bɛr thi̱n kɛ thilɛ guarantee i̱ cikɛ na bi näk a buɔl run. A kuɛ lar yɛ. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ tëëkɛ nɛy ti tuɔɔk ni ɣöö ruac kɛ pan ti ɣöö lat kɛ mal. Ca lem tuk kɛ jiök wec cɛ dak kɛ mal kɛ ŋu. Mal ci ɣöö lo̱k kɔn. Lakin kɔn mi ca kɔn näk, ca kɔn näk kɛ gua̱a̱ bɛɛr, ca kɔn näk nɛy ti thousand. Mi ci na ben nyieny yɔl a ci ko̱r cɛ bɛc. Ci kɔn bia nhɔk ni bal mal ɛ thilɛ kɔn agenda mi wä kɔn rɛy malä. Mi ŋo̱o̱r kɔn rɛy malä. Kɛ ɣöö ca kɔn bi näk ɛ nyɔk run ɛ leŋu. Mi ŋo̱o̱r kɔn rɛy malä ɛ leŋu. Go̱o̱r ɣöö nɔmɔ banɛ jɛ define gua̱a̱ banɛ thar ɛ kɛk. Kä banɛ kumɛ jiö nɛmɛ mi ka̱n ɛ lath gua̱a̱dɛ. Ɛ ka̱n ɛ lath gua̱a̱dɛ. Thilɛ ɣöö mal mi bia nɛn kɛ waŋdun ɛ Gambɛlɛ. Okay. My point ni ɣöö nɛ mal ba lat kä Gambɛlɛ mɔ. Ala nɛ kɔn ci ben kɛ kirmith tin ci ben tin ci ma ci nööŋ. Jɔk kiɛ ruan mɔ kɛ ci loc jɔk. Ji̱ ram kɛl mɛ te gui̱cä ti kɛ cieŋ kä Itäŋ, ti kɛ cieŋ Tharpam, ti kɛ cieŋ Larä, ti kɛ cieŋ rɛy Gambɛl. Canɛ responsibility canɛ jɛ ka̱n kɛ ɣöö banɛ ciɛ mandan banɛ kɛ nyuɔr. Mal a lat kɛ ti ji̱ ma ciɛ ni thar wec. Okay. Kɛ ɣöö dec puɔ̱nydɛ guic ji̱ ma ciɛ ni. Ji̱ ma ciɛ ni guic kɛ dec. Bɛ ŋa̱c ɣöö ruac ɛmɛ mɛ lat kɛ Gatluak mi wëë ruac run bɛ ruac bum mɛ la ram mi te nɛɛkɛ tekɛ thi̱n. Tekɛ thar wec kɛ na kɛl. Okay. Tekɛ thar wec kɛ na kɛl. So kɔn peny kɔn ɛ tɛ nɛ kɔn ɛ tɛ tëë nɛy ti kɛn i̱ cikɛ cuuc, tëë nɛy ti kɛn i̱ nɛk buɔthkɛ. Ɛ nyɔk nɛy ti kɔn, kɔn nɛy ti kula ji̱ wec ti thiak ti jiɛn kɔn loc kɔn dho̱ri kɔn. Tëëkɛ nɛy loc kɛ Jɔkɔw, kɛ nɛy loc Nyiriŋ, kɛ nɛy loc kɛ Larɛ. Ni ɛn ta̱a̱ kɛ dhɔl mɛn kɛ ruac kɛ cikɛ wee cikɛ loc ni kɛ Larɛ ci ŋuɔ̱t kɛn ma ci ni thok. Ɛŋu loc mɔ na loc jɔk. Ɛ banɛ yu tɛɛrɛ ko̱r mi yuc yuc. Mi thilɛ mi canɛ lɛ jek thi̱n. Ba mal ba lɔ lat jɔɔdan. Ɛ ci ji̱ ma ci ni jiɛn. Mɛn go̱o̱r kɔn ɛ ba kulɛ kam kɔn i̱ di̱i̱t di. Mɛn go̱o̱r kɔn ɛ ba kam kɔn i̱ di. Ɛ responsibility dan kɔn diaal ɛ ɣöö nɛnɛ ji̱ ma ci ni ɛ kɛ ci loc jɔk. Mɛ tɔt ɛ tekɛ ji̱ mɔ ɛ la kuän kä ji̱ dääk ni ɛ kɛ ji̱ ma ci ni. Rɛy ka luraar ɛ na tɔc thi̱n ji̱ ma ci ni. Mi ti Tharpam, ɛ ti kä Itäŋ, ti kä Larɛ, ti kä Gambɛlɛ, canɛ jɛ lɛl nɔnɔ kɔn diaal. Ni kɔn tekɛ mɛr kɛmɛ, ɛ jɛn ɣöö te ɣöö nɛnɛ, ɛ tin diaal ɛ thop kä yɛn kɛ kööb ba cam ji̱ ma ci ni. Kä thop yɛn kɛ kööb nɛnɛ ni kɔn ci tekɛ buɔt, ɛnɔnɔ ba kɛ naŋ duël wal, canɛ kɛ jak. Kɛ duɔ̱ɔ̱p jɛ kä kɛ jɛ mɔ, whatever mean jɛ kɛ ji̱ mɔ, ɛ kɛ cup. Nɛ kɔn ɛ kɛ ci loc jɔk. Puɔ̱ny kua̱r na la kuäär Nuäär zun kɛnɛ nɛɛkɛ kä warɛdani ɛ kɛn make sure ɣöö nɛnɛ ci na bi loc jɔk. Ɛma la latkɛ ɛ ti nɛy diaal thar wec kɛ ɣöö kɛn deydiɛn ci kɛn nööŋ i̱ di̱mɛ min cɔal i̱ Luac Cirɛ kɛn jiɛn. Mɛ ruac kɔn ɛ tɛ ja kui̱ yiër ci kɛn ɛ nyuɔr mi̱th kɛn ɛ kɛ kuän. Ɛ lip kɛn ɛ moc ji̱ mac cin dan loc jɔk. Bikɛ rɔ lo̱k go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi wi̱n kɛn ɛ kä ber ber ɛ sɛp kɛn ɛ 30 minute kiɛ New Land bikɛ rɔ moc gua̱a̱th kɛɛl mi dup kɛn ɛ lɔ̱ŋ. Kɛ go̱o̱r kɛn ɛ katharɛ bi kɛn ɛ nak piny, bi kɛn ɛ nak piny ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Then bikɛ cu jiɛn. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɛn ɛ. Ɛ tɛ mɔ kɔn nɛ kɔn jakä ɣɔl loc kɛ jɔk. Ɛ bi kɔn wee ci na cuuc. Ɛ ci min go̱o̱r kɛ jɛ ku thuŋ thuɔ̱k kɛ dɔ̱ŋ i̱ ca tiec da̱a̱r rɛw kiɛ diɔ̱k i̱ ca kɛ cuath kä kɛ. Ɛ i̱ ci kɛn bɛc dee jek. Nɔmɔ bɛ kɔn lɔ luɔc i̱ katharɛ mi di̱t. Latdɛ jɛ ji̱ ram mi te gui̱c ɛ wanɛ mɛ ko̱ math jɛ mɛ käni ɛ la duundu. Nɛy da̱a̱r rɛw gat muɔr da̱a̱r rɛw te ci ŋa̱c te ɣöö kakä mac cin moc kɛ mi cam kɛnɛ. Kä go̱r kɛ gua̱a̱ bikɛ nyuuth thi̱n. Nɔmɔ latdu cä kɛ lɔaar ɣän go̱r ɛ cɛ ram mi dɔ̱diɛn go̱r kä cɛ Kuoth Nhial cɛ lɛ go̱r. Ala du mi luäŋ kɛ leni ji̱n kɛ ruaadu. Okay. So canɛ jɛ lɛl inɔnɔ kɔn dial ji̱ ram mi gui̱cɛ gui̱ci te ti rɛy kalu kä Gambɛlɛ dɔ̱ŋ ti rɛy kalu kä Larɛ ti rɛy kalu thar pam. Kalu mi dee na tɔc ti raar nɛnɛ. Kɛ pi̱w ti wa jɔm ni kɛ kä math thur ti dee ciek du kɛ kam na dee kä math. Kɛ cualun kɛɛl ti thin ɔ bia da̱a̱k kɛ na rɛy juɔk ni da̱ŋ rɛw ti. Okay. So kɔn pany kɔn canɛ rɔ̱dan ŋuɔn ŋa̱a̱ny. Ala ɣöö mal a latkɛ ɛ te ji̱ ma cin ɛ tekɛ thi̱n. Te ram mi loc jɔk. I̱ yɔw mi ci kɔn dimaani kɔn ci kɔn kɛ thöp kä ŋa̱ckɛ jɛ ji̱ ma cin a guamɔ ba wä. Ko ca ɣöö te ɣöö ba ma cin ba luɔc thi̱n. Ba wä. Ma go̱o̱r kɔn ma ba ka̱m kɔn. Okay. Nɔmɔ dee thop la mathi ji̱ nɔnɔ. Ɛnɔnɔ. Duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛn dee kɔn mal kä ɣöö ca na bi nyɔk ɛn näk ɛ nyɔk ɛ jɔɔ car a buɔl. Ba Ethiopian law ɛn dee kɔn a guarantee kɛ jɛ. Ɛ jɛ ruac mɔ ba dhil lat ɛ gaat kɔn diaal. Thil ruac dɔ̱diɛn in latkɛ. Thilɛ ruac mi dɔ̱ŋ mi latkɛ. A buɔl bɛ luny piny Gambɛlɛ kilil. Kɛ ta̱a̱ yɛ kuacɛ lɛ cak jɛ ni wal cak jɛ la wä ba warda ni ɛn tämɛ cualɛ Gambɛlɛ warda mɛ ruac kɔn ca cɔl a buɔl cualɛ Gambɛlɛ warda. Kɛ bär cɔl tɔni a buɔl. Ciötdɛ min legal ŋa̱t idɛ legal name dɛ cualɛ Gambɛlɛ warda. Kɛ ɣöö ɛ Gambɛlɛ warda go̱o̱r ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c kɔn diaal. That mean ɛn ɛ raan ɛmɛn ɛ kawai mi ci ben ɛ Gambɛl dee cieŋ thi̱n. Okay. Ala ruecdɛ ɛmɛn ɛ police ni kɛ, ɛmɛn ɛ liyun ni kɛ, ɛmɛn ɛ malica ni kɛ bakɛ da̱a̱k dɛr. Bi na pa̱a̱r kɛ ta̱a̱ te itäŋ. Banɛ cieŋ kä a buɔl. Ram mi ku cieŋ kä a buɔl lo̱k i̱ jɛn i̱ go̱o̱r lo̱k ɣöö cieŋ kä kɛɛl kɛ na. Ɛ kuɛ ɣöö i̱ yɔn nɔmɔ thil mi naŋ na thi̱n. Okay. Nɔmɔ thil mi naŋ na thi̱n. Ɛ jɛn ni nhiam nɔmɔ min banɛ lar kä ɣöö nɛnɛ mi wa mal gua̱a̱ ba mal lat thi̱n ɣöö run. Kɛ ɛ kɛnɛ ni röm ala mal ɛn tɛ. Gua̱a̱ ba mal lat thi̱n ɣöö run ɛ jɛn thiecdan ɛ nhiam nɔmɔ. Kä ɣöö a buɔl a luny gua̱a̱ ɛ cakɛ jɛ kɛ jɛ cakɛ jɛ ni la ɣöö ɛ Gambɛlɛ warda ca cakɛ la duŋ bɛr kärɔɔdiɛn. Ɛ tɛm mi ci kɛn ɛ ku use kɛ ɣöö näk kɛn ni na kɛ jɛ. Ala näk kɛn ni nɛy kɛ jɛ ni ciaŋ. Cɛ wec kɛ liw cɛ jaat te cuŋä. Ci kuän UN ŋuɔɔk nakɛ laat UN nakɛ buny ti gaat Ethiopia ti kɔ̱kiɛn. Gaat ruac ɛmɔ moc yɛn la rɛy duëël gaat yɛn gaat Nuääri tëë ram dee yɛ moc kɛ duer. Ram mi dee yɛ moc kɛ duer. Ram mi dee yɛ moc kɛ duer ram mi bä wi̱nit. Ram mi dee yɛ moc kɛ duer ram mi lat yɛn ɛmɔ jiɛk. Okay. Ram mi dee yɛ moc kɛ duer ɔ dee ben wi̱nit. Go̱o̱r ni wut kɛl mi bi ɛ lat kɛ confident. Kɛ thok buny mi gua̱a̱. Okay. Ti diaal i̱ cikɛ bi lat Gatluak kärɔadɛ. Yɛn ɛn kɔn tekɛ parliament ti yɛn kä parliament kɛ reason yɛn ɛn kula kɛp nɛnɛ. Okay. Yɛn ɛn kɔn kula kɛp nɛnɛ. Kɛ yɛn bikɛ wä lat kɛ yɛn bi ɛ kap nhial tɔŋ. Ɛ wä mi go̱o̱r yɛn wä nɛnɛ ba buɔl. I̱ bɛ tekɛ mal mi bi te thi̱n kä ca nɛɛk kɔ cakɛ bi näk dee duɔ̱p ɛ nyɔk. Okay. Kä ca nɛɛk kɔ bi näk dee duɔ̱p ɛ nyɔk. A buɔl a loc kä ta̱a̱ i̱ cakɛ jɛ ni wal kɛ jɛ ɛ Gambɛlɛ warda. Mi bi nɛy diaal cieŋ thi̱n bi nɛy diaal ruëc thi̱n. Bi ram mi lo̱k ciaŋ kɛɛl kɛ na bɛ ben yɔr gua̱a̱k wëë thi̱n ɔni. Nɔmɔ jɛn dimandan nhiamä. Okay. I̱ yɔɔ kɛn ɛn kɔn la la̱a̱t kumɛ kä a buɔl. Mi ku te gaat muɔɔr da̱ŋ dhieec ti bia ɣöönh ku te gul ɛn mi go̱r ɣöö wëë pur kɛ kak wi̱i̱ yiër ku tekɛ ŋu mi ku ɣöönh gek ɣädu. Anɔmɔ ba lat ni yɛ. Ɛnɔmɔ tëëkɛ ram bi lɛ ruac thi̱n. Okay. Tëëkɛ ram bi ruac thi̱n. Tëëkɛ ram bi ruac thi̱n. Okay. So ɛ jɛn ta̱a̱dan ɛ dee kɔn ɛ naŋ kɛ jɛ a ca la lat kɛ kɛ wi̱i̱ ɣa̱lɛ ɛ kɔn ni mun kuec ɛmɛ go̱o̱n ɛ kui̱ yiër ɛmɛ kɛ liw ŋuk ŋuk ŋuk. No. By law, by law. Okay. By law. Banɛ jɛ yi̱ ka̱n kɛ kumɛ peral cɛ kɔn mi jiök i̱ yɛ la nakä ni ciaŋ wanɛ mɔ. No. Cɛ bi la. Cɛ bi la. Bia ba jiök mi lo̱k yɛ lo̱k yɛ ɛ tɛmɛ ni walɛ ci nɛ jiɛn kɛ buɔ̱m kä binɛ kä macin puɔ̱nynɛ bɛ loc thi̱n. Mi lo̱k yɛ macin bɛ loc thi̱n ko nɛy ti nak gaatkiɛn kä nak mɛnkiɛn kä nak manikiɛn kɛnɛ gua̱nikiɛn kɛ kɛn gaat Nuääri te kä Nuäär dhun ti kɛn diaal. Okay. Kɛ kɛn gaat Nuääri lät kä kumɛ ti. Kɛ kɛn ŋi̱i̱c kä Gambɛl University. Kɛ kɛn te dee jɛ tɔ te gaŋ ɛ Ethiopia tɔ. So ci nɛ go̱r ɛ ti ɣöö ba ci manda ba ka nak ɛ dee duɔ̱p gua̱a̱mɛ mi lo̱k yɛ bɛ loc thi̱n ɛ ma cin. Ɛ jɛn demand nhiam ɛn ɛmɔ. Demand rɛwdɛ. Nɛmɛ go̱r ɣöö ɛ jɛn math ci bia naŋ raarä. Ni gua̱a̱ caynikun te te yɛn thi̱n ɔ. Gua̱a̱ kɔanikun te te yɛn thi̱n ɔ. Ɛn ɛmɛ lät yɛn ɛmɔ bia lat buɔ̱nyɛ ku ya̱a̱ na gät ɛmɔ, buɔ̱nyɛ mäth yɛn dhɔr ɛmɔ, buɔ̱nyɛ mi̱th yɛn dhɔr ɛmɔ, buɔ̱nyɛ la gat wa kok bɛl thi̱n ɔ. Ba lar a buɔl a luny piny Gambɛl ɛ warda. Ba bɛ lɛl la wä bi Nuɛri duec thi̱n kɛɛl kɛnɛ bär kɛ buny. Ba lɛl a dun nɛn diaal. Ɛ jɛn bi lia̱a̱ bɛ rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋäni. Kɛ mɛn yɛ kɛn buny cikɛ ŋɔaŋ. Kɛ yarkɛ kuakiɛn. Thor biɛl ɛ nakɛ kɛ nyinkiɛn cu peeri kɛ kɛn li̱w kɛ kɛ kɔn kɛɛl. Nɔmɔ jɛn math thiec ɛ go̱rɛ bi gaat Nuɛri jɛ lat. Yɛn gaat Nuɛri in te kumɛ nɛmɛ latdun. Kɔn luäk nɛy ni yɛ kɔn nanɛ. Nanɛ. Mi lät nɛy yɛ te ɣöö car mi kɛn ɛ bä raar wi̱i̱du. Kiɛ dɔ̱ŋ dual ni wän ɛ guic yɛ dɔ̱ŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi di̱t yɛ wä lat kɛ jɛ. Dee lɛ yɛ gɔaa kɛ ɣöö di yɛ käp ɛ la duundu. Bi yɛ rɔm ɛ la duundu. Ɛ jɛn ɛ bi wä lat run kä parliament. Okay. Ɛ jɛn ɛ bi wä lat run kä parliament. Ɛn dɛmɛ te nɛy tin kɔn ɛ bi ɛ jakä ɣöö ba thuɔ̱k kɛ yɛn mɔ yɛn ɛ wä lat run rɛy duël gua̱a̱ ba mal wä lat thi̱n ɔnɔ. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ bit yɛn cia ruac kä nhɔk nɛy biɛtdun kɛ ɣöö biɛt ɛ cua te thi̱n kɛ te diaal lat kɛ community ti. Kɛ ɣöö run bia na kulɛ wä luäk rɛy duël. Gua̱a̱ ci nɛy diaal te thi̱n ɔnɔ. Nɔmɔ math thiec dämɛ nhiam. Ɛnɔn. Math thiec dämɛ rɛwdɛ. Math thiec dämɛ rɛwdɛ. Ɛnɔn. Ɛ ɣöö kuäär Gambɛl in di̱i̱t. Te kɔn kɛ run ti wä kɛ run ni 40 te ca pin kɔn. Kɛ ɛ run dee tiani te kɔn dee ci ber wec kɛ Gatluak Tut cakɛ dee nyäl. Okay. Ca pin kɔn. Ɛn in pin kɛ kɔn kuäär Gambɛl kɛ jɛ ɛ kui̱dan. Kɛ ɣöö ci kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋdan ci kɔn ɛ lat. Ci kɔn ɛ ŋɛɛny mi ca kuäär ka̱m nɛy ti kɔ̱kiɛn. Mi la bär kuäär ɛ jek ɛ jɛn i̱ ciaŋ a lar yɛ. Mi kui̱ yɛn. Ɛ ɣöö la kɛn a näk. La kɛn a näk kä la kɛn a nyuun kɛ göör kuäärä. Ɛ jɛn la bär ɛ luɔc kɛ kuäär kɛ jɛm. Ci ɣöö nhɔk kumɛ Ethiopia nikɛ. Mi ni car, mi ni car bɛ. Ɛn tɛm bär mi cikɛ kuäär yɛn mi ci kɛn ɛ lo̱k. Bikɛ Nuääri näk ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Iyɔ, mi ci na ŋuaŋ yɛ Nuääri cikɛ nɛɛkiɛn tuɔk mi col kɛn ɛ bi kum mi nhial ben, bɛ nɛy diaal cɔl bi go̱ny wee tit. Iyɔ, mi ci go̱ny wee tit. Ala bär mi ci na wä gua̱a̱ go̱ny ci kɛn wee la ni wee Nuääri kɛ rɔm ji̱th. La kɛn a ɣɔn bany lat kɛn a, but la ya dismiss. Kɛ ɣöö cɛ sɛn cɛ mɛk. Ruac la kɛn wee a lat iyɔ, la kɛn wee a lat ni ɣöö kɔn go̱o̱n ɛ ɣöö kuäär ɛmɛ ba gɛr ci ni ɛ lo̱k. Ɛ jɛn nyuɔn ɛ, jɛn la wee a ji̱ kɛ la puɔ̱ny mi thuɔ̱k. Duŋ rɔm ji̱th ɛmɔ kɛ ŋu la yɛ wee a yuɔr kɛ gɛk. Ɛ jɛn puɔ̱ny ɛmɔ la wee a ji̱ kɛ la puɔ̱ny mi thuɔ̱k. Iyɔ bi na ben kä Nuääri. Kä yɛn Nuääri, ɛŋu gak yɛn ɛmɔ? Ɛ kɔn lo̱k ni ni ɣöö ca nɛy näk ɛ bär. Cuɔl nɛy ni nɛɛkɔ. La Nuääri wee ji̱ kɛ la ɣöö kɛn thilɛ kɛ political agenda. Mi dee kumɛ jɛ kulɛ fulfill. Kä ɣöö nɛnɛ cuɔl yɛn nɛɛkun ciɛ political agenda. Okay? Ɣöö cuɔl yɛn nɛɛkun ciɛ political agenda. Political agenda la wee ji̱ kɛ la ɣöö ɛ duŋ bär. Okay? Ɛ jɛn iyɔ ba kuäär yu ka̱n kä bar, ba luɔc bar. Ba kuäär ka̱n kä bar, ba luɔc bar. Okay? Bi kɔn kulɛ wee lo̱k ni kɔn ciɛ jɛn. Kɔn kɛn kɔn rɔ mi jiɛc kä New Land, banɛ wä raar kɛ demonstration, banɛ bɛ näk thɔr biɛlikiɛn ŋuni ba ŋu lɛl. Iyɔ banɛ wä go̱o̱r ni kuäär. Puɔ̱ny kɔn mi ci kɔn dee lar go̱r kɔn kuäär ram gatdɛ ciɛ lar ca na yiɛn ni. Te ram mi ci na yiɛn ni la dhɔl ca yiɛn Gambɛl ti ciɛ lar i̱ bi nɛ presidency bi nɛ ka̱n. Ca lar te cua puɔth ni tɔmɛ tuut i̱ jɛn bi go̱r ɛ kuäär Gambɛl dit. Kɔn gaak ni puɔ̱ny ni tɔmɛ. Kɔn gaak ni jɛn. Kɛ ɣöö ca la lar dee Nuääri kuäär ka̱n. Ɛŋu dee jiɛk thi̱n ɔ? Ma dee kɔn ɛ dual kɛ jɛ ma tɔ̱ kɔn intention dan. Mɛn dee kɔn kulɛ tɛk. Mɛ nakä kɔn ɛ, nakä kɔn kɛ kuäär. Gua̱a̱th te yio̱w thi̱n tëëkɛ bɛr. Kuäär in di̱i̱t tëëkɛ bɛr. Police commissioner kɛ Bär. Azai duŋ Gambɛl tɔn ɛ Bär. Ala security sector tëëkɛ kɛ cäŋ kuäärä mi di̱i̱t raan raan guami gua ba ŋuani bɛ lat thi̱n piny guamɛ. Thilɛ nɛ kɔn thilɛ kɛ power thi̱n. Bi yio̱w bɛ raar kä kilil mi kirbith. Ba police ni Bär moc kɛ dɛy kɛn mec ti jälɛ kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k ku kɛn kɔn lɛ näk kam kɛl. Kɛ ɣöö tekɛ kɛ power. Iyɔ mi ca wee wa report gɔr. Report ɛ bä raar kä Gambɛl press secretary. Ni ciaŋ kɛnɛ report ɛ bä raar kä police commission. Mi ji̱ ram mi kuɛn thok buny. Ɛ kac kɛɛliw mi la kɛn a gɔr cikɛ thok kɛn media ni da̱ŋ rɛw ti kɔn kɛ media ni ti dee yiɛn ni ji̱kiɛn. Ji̱kiɛn kɛ terrorist ni, they are part of this problem. Media ni da̱ŋ rɛw ti Gambɛla press secretary kɛnɛ Gambɛla police commission, report dan. Nɛy te la ka gɔrɔ dee kä yiɛn ni walɛ. Kɛn pa̱nykiɛn kɛ criminal tekɛ ji̱ terrorist ni ti ri nɛy ti kuan a terrorize ti. Ko mi ca Nuɛri näk cäŋ ɛ warɛga kɛl ci kɛn ɛ gɔr. Mi ca ben näk yɔ ba lat ɛmɛ ciötkiɛn. Okay. So kɔn pa̱ny kɔn Nuɛri mɛ nak kɔn ɛ kuäär. Mi cɛ ku jɔɔc ɛ nak kɔn kɛ kuäär. Ɛ nak kɔn kɛ kuäär. Kuäär puɔ̱nynɛ dee kɔn kulɛ jek di̱t. Mɛ la thiec kuäär puɔ̱nynɛ dee kɔn jek di̱t, kuäär ɛ nak kɔn. Number one, constitution Ethiopia larɛ jɛ ɣöö nɛy ti ŋuan ni kɛn tɔ̱ kɛ kɛn bi na ruec kɛ kɛ tɔ̱ kä state ni diaal kä region ni diaal. Kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn yɔ bikɛ security döri tin tiaani bi kɛn kulɛ guarantee. Ɛ jɛn ku yɛn ɛ la liŋ kä Ethiopia constitution tëëkɛ famous quote mi la wee majority rule, minority right. Majority rule, minority right, lot ni ɣöö nɛy ti ŋuan ni kɛn ba kä kam kuäär kɛn bikɛ security ni döri ti tiani te te kɛɛl kɛ tɔ bi kɛn ɛ wä guarantee. Okay. Ɛ jɛn ɛ luɔt kɛ kä constitution Ethiopia ga ciɛ mari ɣöö kui̱ kɔn ŋuɔt gari. Okay. Ɛ ɣöö kui̱ kɔn ŋuɔt. Tin ŋuɔt Ethiopia ɣöö kui̱ kɔn kɛ. Majority rule, minority right. Lot ni ɣöö nɛy ti ŋuan ni kɛn ba kä kam ruic bikɛ security nɛɛni te tiani te te kɛɛl kɛ tɔ bi kɛn ɛ wä guarantee. Ɛn ɛ la kɔn pen kuäär kä Gambɛl ɛ kui̱ ŋuɔ̱tni kɛnɛ dual lɔaac kä kɔn kɛ ɣöö ci kɔn a go̱o̱r dee kɔn wi̱c nyuɔ̱n mi pen kɛ kɔn kuäär. Well, ci generation mi di̱t ji̱ cɛ ben kä Gambɛl ɛn ta̱a̱ ci ɣän tɛth lɔcdɛ lɔ̱ŋ kɛ ŋuɛ̈ni Gambɛl ti tiani diaal ri̱wdiɛn ka gui̱c gua̱a̱mɛ tämɛ tha̱a̱ŋdiɛn ka kä macin. Tɛth lɔcdɛ kɛ lɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ nyuɔ̱th ɛ wec ɛ wecdiɛn. Ci kɛ rɔ ŋa̱c ɛ ɣöö kɛn kɛ ŋa̱a̱ni. Okay. La ran nɛn i̱ ruacɛ kɛ thok bunyni mi gɔaa. Ca kɛ bi intimidate ɛ ram mi dɔ̱diɛn. Okay. So kɔn canɛ kuäär Gambɛl canɛ jɛ thiec. I̱ yɔ muɔ̱ɔ̱n a ben kä ɣöö ɛŋu ba wä lat rɛy parliament. Message dan ba wä lat rɛy parliament ɣöö di ɣä. Mɛ nhiam constitution kämɛ jɛ nɛy mɛn banɛ thiec kɛ jɛ. Mɛ rɛwdɛ cɛ jɔɔc ɣöö nɛnɛ kɛn Bär thɔl kɛn kuäär kɛ ɣöö kuäär. Ɛ jɛn la kɛn ɛ wi̱i̱ a use ɔ bikɛ nɛy kulɛ näk kɛ jɛ. Example nyuɔthɛ kɔn kua kɔn lɛ näk kɛ kuäär yɛn lɛ ŋu. Nɛy te ca käp te tekä thiec yɛn täämɛ ruac kɔn ɛ ci Kuoth kɔn luäk kɛ police ni Bär kä Abuɔl. Okay. Nɛy te ca käp te tekä thiec yɛn täämɛ te nak ɛ bath ni te pay näk kɛ juɔk ɛ pay wä kɛ police ni Bär. Go̱o̱nydan ka go̱o̱ny mɛ gari ɛ cäŋ lät ni ram mi miŋ, ram mi miŋ, ram mi miŋ dee ji̱ kam cuɔ̱ŋ. Ram mi miŋ. Okay. Ram mi miŋ puɔ̱nyni. Police ni Bär ca kä käp ca kä yiɛn ca kä thiec ni tämɛ kɛ kɛn nak kɛ kɔn tɔ. Nɔmɔ ɛ example mi nyuuth ɛ purely ɣöö kɔn nak kɛ kɔn kɛ ɣöö te tetdiɛn tëëkɛ power. Rɛwdɛ garɛ nyääk garɛ yual kui̱c ga̱a̱c ɛmɛ. Garɛ kula bank manager ram mi nyääk jɛ ram mi police. Ala ɣöö nɛ kɔn kɔn Nuɛri nakä kɛ kɛ mec kumɛ, nakä kɛ kɛ dɛy kumɛ, ɛ nɛy ti ji̱ kumɛ ti jäl kɛ ID ni kumɛ. Ɛnɔ dee kɛ nɔmɔ luäŋ kɛ lät ni kɛ jɛ mɔ ɛ ɣöö ca kɛ moc green light ɛ president wec. Ɛ ɣöö yɛn nakä Nuɛri I̱ yɔ ben ruac kɛ ram ala police commissioner. Bɛ wä ruac kɛ adhac duŋ thabia. Ba yɛ wä luny ala police chief duŋ thabia. Ɛ jɛn gui yɛn ɛmɔ. Nɛy tëë nak kɛ dämandan ni duɔth cuat. Ca kɛ kum ni la dee kɛ tek thi̱ji̱n for life. Cua kɛ wä ka̱m raar kä thi̱ji̱n i̱ tëë kɛ watdiɛn mi ci li̱w ka buɔl mɔ kɛnɛ guil. Cukɛ wä bath. Cua bä lar i̱ wä tëë i̱ cikɛ rɔɔdiɛn wä bar. Tëëkɛ ram mi ca kum, yɛ kuath thiec yɛn Nuääri, tëëkɛ ram mi ca kum kɛ pek tëëkɛ dee kɛ thi̱ji̱n. Mi la kam kɛ raar, i̱ tëëkɛ funeral, i̱ kiɛ mi wëë attend, i̱ tëëkɛ gua̱a̱k kunyä ran mi wëë thi̱n cia mɛ liŋ. Cia mɛ liŋ, tëëkɛ ram mi ca kum kɛ life sentence. Mi la kam kɛ raar, i̱ tëëkɛ ram mi ci li̱w mi wëë gua̱a̱k kunyä dɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ example ti di̱t ti ca dee luäŋ mi tɔ̱ɔ̱k kɛ raan ti nyothɛ ɣöö kɔn mɛn näk kɔn nakä kɔn kɛ power kumɛ mɛn ca kulɛ ka̱m kɛ kɛn bär. Ɛ jɛn power kumɛ ɛ jɛn kɔm ku kɛn lɛ wee use ɔ ba kɔn kulɛ näk kɛ jɛ. So kɛ ɣöö nɔnɔ puɔ̱ny kuäärä a lɛn ka̱n a ka̱m kɛ do̱r dɔ̱diɛn ɛ jɛn thiecdan nɔmɔ. A ka̱m kɛ do̱r dɔ̱diɛn. Ka̱m kɛ jɛ Majaŋ, ka̱m kɛ jɛ Opo, ka̱m kɛ jɛ Nuäär, a ka̱m kɛ raar tetdɛ bär, a ka̱m kɛ do̱r dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn la thiecdan. I̱ yɔ mi ca wä ba ka̱m raar tetdɛ bär ɛ wä bɛ ku wä kɛ do̱r dɔ̱diɛn, do̱r ŋuan ni jɛn, do̱r te economy, do̱r lɛ luäŋ ko̱r ba ku wä jek. Ɛ wä kɛ ŋa̱a̱ni ba cu wä mat kɛ ɣöö ɛ constitutional right kä kɔn ɛ wä ŋuan ni kɔn dee ka̱m kɔn kä ka̱n mëë ka̱m kɔn kä nakä ni kɔn. Bɛ wä jac ni kɔn. Puɔ̱nyni da̱ŋ rɛw ɛ ti gari. Puɔ̱nyni da̱ŋ rɛw ɛ ti. Mi ca kɔ lat gua̱a̱th go̱o̱nyä mɛ ba lat ɔ. Ɛ ca kɔ lat gua̱a̱th go̱o̱nyä mɛ ba lat ɔ. Ɛ gat Nuäärä mi ca lɔcdɛ nyuɔ̱ɔ̱r. Ɛ thuɔ̱k kɛnɛ gui̱th kɛ buɔ̱m kɛ kuoth kɛɛl. Ala ɣöö ɛ cäŋ ɛ buɔ̱ny mi tëë di cɛ dee kɛn ala ɣöö kɛn puɔ̱nyni da̱ŋ rɛw ti cakɛ jaw wä lɛt. Kä puɔ̱nyni da̱ŋ rɛw ti mi cikɛ wä lɛt kɛ kɛn bi mal Gambɛl guarantee. Kɛ kɛn bi mal Gambɛl guarantee ɛ wee wä nhiam forever. Ɛ wee wä nhiam forever. Mɛn bi go̱o̱nydan kulɛ yar jɛnɛ a kua ben thi̱n. Mɛn la go̱o̱nydan ɛ yär ni ciaŋ. Kä la kɔn wee pen kuäär yɔ. La tëë kä gaat kɔn tin cam jiɛc tin te rɛy kumɛ kä. La tëë kä gaat kɔn tin cam jiɛc tin te rɛy kumɛ kä. Ɛnɔnɔ. Gaat kɔn tin cam jiɛc tin te rɛy kumɛ kä. La kɛn ɛ jiɛn bikɛ rɔɔdiɛn jiɛn, la kɛn ɛ niɛn kä New Land kɔn kɛɛl. I̱ yɔc ci na wä rɛy kumɛ kä bikɛ jiɛn bikɛ rɔɔdiɛn wä kɔat. Jɔw bɛr mi naan kula kuäär ciɛn tɛ kɛn cam jiɛc Nuääri diaal ca rɔɔdiɛn nyɔak a lɛ mi tuk. Ku kɛn Gatluak lɛ win ala win kɛn Gatluak bi Gatluak kulɛ thɛl power. Cäŋ ɛ gua̱a̱ wa ŋɔaani lat thi̱n la wi̱i̱ a bit ni kɛ rɛy duëël. Ci kɛn a go̱r ɛ wä nɛnɛ ruac kɛ lat kɛ riɛk Nuääri. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn kɔm Gatluak. Bi̱i̱m kɛn kɔm Gatluak. Go̱o̱r kɛn ɣöö te ɣöö nɛnɛ mi wa Gatluak kulɛ woc i̱ yɔ ɣän puɔ̱nydɛ bä lɔ wä wi̱i̱ kɔam ɛmɔ. Bi kɛn cu lar ɣöö ciɛn te gɔny kɛn Gatluak cikɛ go̱ny Gatluak tuɔɔk te lat kɛn ɣöö Gatluak i̱ cɛ bɛr päl ɣöö nakä kɛ. Mëë nakä Nuääri ni cɛ ŋee tekɛ ni. Mëë nakä Nuääri cɛ ŋee tekɛ ni. Go̱o̱r kɛn ɣöö bi go̱nyä danɛ dee kulɛ ɣöö go̱nyä Gatluak bum bɛ cu jiɛk ba Gatluak kulɛ ɣöö guic i̱ Gatluak i̱ kulɛ ram i̱ ku depend i̱ do̱r kɛl. I̱ cɛ ji̱ Gambɛl diaal i̱ cɛ kɛ nhɔk. Kɛ ɣöö pa̱nykiɛn nɛ tɔ go̱o̱r kɛn kɔm. Ɛ jɛn ala go̱o̱ny Nuääri a yɛr. Kä la kuäär wi̱i̱ a woc te dee dan. Kɛ nɛy tɔ ka thi̱n te ca rɔ̱diɛn muɔ̱n piny rɛy kumɛ kɛ tämɛ. Ci kɛn a go̱o̱r te ɣöö jiök kɛn buɔ̱ny kɔn dɛp kɛn ni nɛy. Ci kɛ ni kɛn bɛl kɛn ni Gatluak te ɣöö nɛnɛ ji̱n ŋu wi̱i̱ ruac ni kɛn ma. Go̱o̱r ɣöö ba i̱ guic te ɣöö i̱ lo̱k bɛr. Ko ɛn ram mi lath thok kɛ Gambɛl ɛ ba wee lo̱k bɛr. Cäŋɛ ni puɔ̱nydan cäŋ guɔth yɛr te ka̱n mi wee lo̱k bɛr. Kɛ thok den ɛmɛ. Lat ɛn ɣöö te lät bɛr kɛ kɛ nyin nyiɛthä. Cikɛ ti dee lat. Okay. Ɛ cäŋ lät kɛ Nuääri bä dee lar ɣöö te lat kɛ ti ni Nuääri cikɛ ti gɔw. Ram mi lät duŋ nyiɛthä mi dee wec mi pen na wä rɛy malä yɛrɛ kuak diaal dee lar ɣöö te nɛnɛ mi lät mɔ ɛ duŋ nyiɛthä. Okay. Ɛn puɔ̱nydɛ tämɛ kuaŋä level ɛ puɔ̱ny Nuääri ci ma bɛr puɔ̱ny Nuääri. Ku kɛn ɛ level te ɣöö cäŋ guɔth i̱ lo̱k ɛ bɛr. Ala bɛr wi̱i̱ a jiökɛ cäŋ kuɔth mɔ ci nɛ go̱o̱ri dee ben kä Gambɛl ɛ la ko dee lɛ ben ruëc kä kumɛ ko cäŋ kuɔth lo̱k ɛ yɛ yɛn bɛr ɛlɔ̱ŋ. Kä gaat Nuääri pa̱nykiɛn cikɛ bɛr. Okay. Kɛ gaat Nuɛri pa̱nykiɛn. Kɛ ɣöö bia kulɛ ŋa̱c i̱ kɔn Nuɛri te kɔn kɛ nɛy ti ca lɔcdiɛn cɛ nhiɛt, lɔcdiɛn cɛ nhiɛt. Kɛ da̱r, kɛnɛ dual, kɛ cueer, kɛ kui̱ny ŋɔaani. Da̱r kɛ dual kɛ cueer kɛ kui̱ny ŋɔaani cɛ lɔcdiɛn cɛ nhiɛt. Okay. So kɔn mɛn banɛ kulɛ lat kɔn Nuer community kɛɛliw jɛnɛ. Cam jiɛc kɔn diaal ŋäc kɔn kɛ tin ca tok ni ɣɔn te yiɛth kɛ rɔɔdiɛn piny guany kɛ gal wa ruɔn kɛ lak kɛ rɔ wi̱i̱n ci ka nɛ a lem tuk kɛn diaal. Ɛn ɛ ram mi wa jek kä New Land ala ɣöö ba i̱ jek ala ɣöö lia̱a̱ Nuɛri nɛmɛ mi thuk Nuɛri mɛ mi nak gaat Nuɛri wäär kɛn cäŋ dɛɛrɛ ka ma buɔl. Gul yɛ nhɔk puɔ̱nydu. Bi ŋuɛ̈tni ti la ŋuɛ̈tni Nuɛri kɛn diaal bikɛ diël kɛ ji̱. Cäŋ ca lo̱k ti ɣöö nɛnɛ nak puɔ̱nydu dee dhɔr waŋ. Cäŋ ca lo̱k nak puɔ̱nydu dee gatdu jek dee lät kä mɛ lat kɛ jɛ kiɛ ciekdu. Ala yɛn Nuɛri diaal ala tëk dööri ca ya lɛl kɛ la mi simple. Ɛ nyɔk yɛn dhɔl tiani te guic ti te guic yɛn live video. Cua guic yɛn ni ɣöö ram mi dɔ̱diɛn, ram mi dɔ̱diɛn ni jɛn bi wä ben ɔ dee duɔ̱ɔ̱r bä lat. No. Ji̱n puɔ̱nydu mi cɛ rëët kɛ nhiamdu cam jiɛc ɛmɔ cɛ rëët kɛ nhiamdu yɛn tɔ̱w ni rɔ guɔ̱m col col di ɛ bok ɛ päm ɛ gɔaa. Di ɛ bok ɛ gɔaa buth cäŋ cɛ bi li̱w. Dee ŋa̱c ɛ ɣöö lo̱k ɛ nyinkɛ. Okay. Derɛ ŋa̱c i̱ lo̱k ɛ nyinkɛ. Cäŋ ci nyuur yɛn gua̱a̱m nyuur thi̱n mi mi̱th thi̱n kuɛn dee kueth. Dee kueth, dee yɛn kueth, dee yɛn cäŋ jiɛk. Derɛ ŋa̱c i̱ te ɣöö nɛnɛ i̱ lo̱k ɛ jɛ. Yɛn dhɔl Gambɛl. Te yɛn kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö kui̱ yɛn lua̱ŋdun. Ŋuɛ̈tni, jäl yɛn kɛ wäär gua̱n dhi cuɔl cuɔl thil ram mi nɛɛn yɛ. Ŋäc yɛn gua̱thindan te naath thi̱n. Dho̱rkiɛn kɛn official diaal ŋäc yɛn kɛ. Te yɛn kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö nɛy ti ciaŋ ŋa̱c tɔ̱ te ɣöö nɛnɛ kɛ cam jiɛc kɛ kɛn ɛn kɔn ɛ go̱o̱r ɣöö bi do̱ran. Bɛ li̱w ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ kä Gambɛl. Kɛ kɛn ɛ kɔn la näk nath tuɔɔk kɛ kɛ. Okay. Kɛ kɛn ɛ la näk nath tuɔɔk kɛ kɛ la gua̱n tɛɛr. Cɛ bi mal bɛ rɛydan, ɛ bɛ kɔn bɛ lät kä mi jiääk. Cɛ bi mal ben. Nɛy ti kɔn ɛ thöŋ ɛ kɔn kɛ wäär kɛn cäŋ däär ni ɛ lɛɛr ɛ kɔn nɛy ti kɔn ɛ thöp kɛ, kɛ nɛy te rɛydan. Kä ŋäc kɔn pa̱nykiɛn. Kä thilɛ mi lɛl kɔn ɛ kɛ. Ɛŋu? Ma dee kɛn ɔ ni thilɛ mi lɛl kɔn ɛ kɛ. Ɛŋu la kɔn ka ɣɔrɔ nɛy ti kɔn ɛ ca, tin ca lia̱a̱ Nuɛri ca tetdiɛn ca jek thi̱n. Ɛŋu la kɔn ka ɣɔr kɛ jɛ mɔ? Iŋa ɛn puɔ̱nydɛ dämaar mi ca jek ala ɣöö jɛ näk Nuɛri ɔ dämaar ci mɛn te gurä ni Gambɛl mi nan ca jek tet. Kɛ ɣöö näk ɛ Nuɛri cäŋ ca näk run. Cɛn ciötdɛ dee bup te ɣöö Wa̱i̱ Col. Okay, cɛn ciötdɛ dee bup te ɣöö Wa̱i̱ Col. Kɛ ɣöö nɛy ti nak kɛ tɔ̱ rɛy bath ni kɛ man ni kɔn, kɛ gua̱n ni kɔn, kɛ nyiee ni kɔn, kɛ kɛn gaat ni kɔn bi pi̱w cɛr kulɛ dap. Nɛy ti kɔn guɛ dholi cuali kui̱ ga̱a̱c cɛ gɔ̱a̱r. Kä Gambɛl mi naan cɛ lɛt kɛ gua̱a̱m mi bäär ɛlɔ̱ŋ. Kɔn ci kɔn wi̱i̱ni ciɛŋ te te nɛnɛ ŋu thilɛ kɔn bank manager ɔ ti dee na lɛn a luäk. Ni den ni cakɛ nyuth kɔn, cakɛ nhök kɔn kä Gambɛl ɔ dee kɔn den kɛ yio̱w. Dee kɔn ku lɛt kɛ business ni di, dee kɔn tɛth kɛ tëc di di. Gari ci dhol, ci dhol lɛt gari kɛ buɔ̱mdɛ. Cɛ cop ni kɛ ɣöö ca bank manager ca ben nyɛk ni yɛ tup nɛnɛ kɛ cäŋ däär ɛ bɛr. Ɛ wi̱c mi tëëdi, ɛ wi̱c mi ŋäth nɔmɔ, ɛ wi̱c ɛ kɔk ɛ tɔ kɛ rim Nuɛri, ɛ wi̱c mi tëëdi. Ala nɔmɔ ni puɔ̱nyni cä gɔaa. Ciɛ yɛn dhɔl kɔn la, yɛn dhɔl kɔn la gaat Nuɛri. Tin te kä Gambɛlɛ, ɛ wä ni kä Wardani, ɛ wä kä Wanthɔ, ɛ wä kä Nyinyaŋ, ɛ wä kä Larɛ, ɛ wä kä Jokɔw. Cam jiɛc Nuɛri ŋäc yɛn kɛ. Cam jiɛc ɛ ŋäc mɔ, ɛ ŋäc mɔ. Cu liɛm ni ram mi dɔ̱diɛn. Ɛn cam jiɛc diaal ɛn cäŋ wuɔth yiër cäŋ kɛ dee luäŋ ŋäcni. Cu liɛm ni ram mi dɔ̱ŋ mi nan nan ni ram mɔ jɛn bi ben diɛl kɛ jɛ mɔ. Ji̱n puɔ̱nydu ku diɛl kɛ jɛ. Gari cäŋ la yɛn ɛ naŋ ni warɛgak bia pua̱t thok karan. Bia jiö ci nɛy ŋa̱cni ɛ walɛ. Ɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu lɛt i̱ kɛɛl kɛ bɛr ɛ jɛn ji̱n näk ni ɛn. Tit jalu kä tit ruacdu. Cäŋ la yɛn ɛ puɔ̱n warɛgak mi thop warning. Okay. So kɔn kɛ ɣöö go̱o̱ny ɛmɛ cɛ rɔɔdɛ bi dui̱r. Go̱o̱rɛ ɣöö Nuɛri tin kɔn in tekä parliament la cabinet ni. Kɛɛl kɛ nɛy diaal kɔn la representative ni. Bikɛ cuɔ̱ŋ ɛ bum jɔk gal ɣɔaa ruɔ̱n. Kɛ ɣöö bikɛ thuɔ̱k ɛn näk Nuɛri kä thuk na̱k kä Gambɛl bi kɛn ɛ lat. Kä bikɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n dee thuɔ̱k kɛ jɛ. Bi kɛn ɛ lar nhiam kumɛ federal ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n dee na wä kɛ jɛ, jɛ nɛn. Kɛɛl kɛn diaal. Ram ɛ ba wä lar ɔ ci guɛl ji̱ duëël. Ram ba lar ɔ ci guɛl ji̱ duël kiɛ ba lar te wä nɛnɛ ci na ɔ kɔak ji̱ duël. Ɛ bia bä liŋɔ kä New Land. Yɛn gaat Nuäär in kɔn te kä New Land. Ɛ wä ni kä Larä, ɛ wä kä Jɔkɔw, ɛ wä kä Nyinɛnyaŋ, ɛ wä kä Wanthɔa, ɛ wä kä Akobo. Puɔ̱ny ram mɔ kua diɛl kɛ jɛ la yɛn. Ma cia yiëëkun thop bä but yɛn kɛ mi nak yɛn i̱ ciaŋ kɛ mec ɛ te nin yɛn wi̱c jap jap ɛ nin yɛn jɔɔc yun bä thi nin yɛn. Ɛ lia̱a̱diɛn leny lia̱a̱ ɔ ma dee yɛn ben ɛ dual ɔ kɛ cam jiɛc ti te rɛydun. Nɛy ni kua do̱r lɛ yar kɛn. Ɛ? Ɛn kɛ kɛn mathi ni kä tɔrɔ ɛn ka cie marä kɛn dee pek thin. Mɛn dee lar ɛ ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn nɛy diaal kɔn te liŋ. Kua share kɛ ɣöö ba liŋ nɛ kɔn go̱r kɔn ɛ ɣöö ba liŋ. Yɛn dhɔl kɔn la dhɔl Nuɛri tin la video ni a edit kua dun wun ŋuɔk kɛ message by message bia wä post. Ɛnɔnɔ kɛ ɛn puɔ̱nydä thilɛ tam bi nyuur kɛ kua video kua jɛ edit. But go̱o̱n ɔ bia download bia ŋuɔk bi nɛ kɔn bi kɛn ɛ jek. Bi ram ɛ ta̱a̱ dan ɛ dee wä ruac kɛ jɛ bɛ ŋa̱c gua̱a̱ dee mi naan ti thi̱n ɔ ti kɛ war dan ti wi̱ni. Bi mi naan di lɛl bia ŋa̱c. A jɛn gua̱a̱ mɔ dee pek thi̱n ɔ. Bia te kɛɛl kɛ mal. Yɛn ɛ kɔn te kä Adith ladɛ kä tiɛɛdɛ rɔɔdun go̱o̱r kɛ nɛkdun kä Adith. So yɛn ŋuɛ̈tni te kä Adith. Mɔc rɔɔdun kɛ ŋa̱t lɛl demonstration bia lar go̱o̱r ni kuäär kɛ waŋ kumɛ kä jakä Adith. A ci bin yɛn baŋ. Mobilization kɛ go̱o̱r yɛn kuäär tuɔk yɛ Gambɛlɛ tuɔk jɛ kä Adith a wä raar a cia tey. A jɛn bi buny kulɛ guic ɔ ɣöö nɛy ti they are ready kɛ ɣöö dee kɛ na la ruac. A jɛn nɔmɔ dee lar ɔ ɛn ni di̱t ni Nuɛɛr kä bum ni Nuɛɛr ɛ lar nyam ɛ tɔɔt danɛ. Ɛnɔ ɛ ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɛn nyiman wuni yɛn Nuɛɛr kä ŋuan min cia lat ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ bum ni Nuɛɛr kä gɔaa ni ɣöö ci Kuoth ɛ cak ɛ lat Nuɛɛr riet ɛ da̱a̱ riet mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Riet mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mindset ɛmɔ kɛnɛ mentality ɛmɔ mi pi̱th kɔn ɛ ji̱ gan kɔn. Dee kɔn ɛ do̱r mi gɔaa kä dee kɔn survival do̱ran wä nhiam dee kɔn ɛ ensure. Okay. So ɛ jɛn nɔmɔ dee lat ɔ message käni ɛ la duundu ci duunda. Mi ci Kuoth kɛ camä kamä ɛ cär ɛ tɔ cikɛ bɛ raar ŋi̱n dee dee ɛ wä ba do̱r ba luäk kɛ kɛ ɛ kɛ wä kä ji̱ käni ɛ la duundu. Mi kɛn ɛ pɛn lɔcdu ni wen ɛ duɔ̱ɔ̱p dee lat kɛ jɛ. Ɛn tämɛ cɛ pɛn lɔcdu tok lat thi̱n ni ɛn tämɛ. Canɛ ji̱ ma cinɛ dan canɛ kɛ nyuɔ̱ɔ̱r ɛ luk a liɛpkɛ. Ɛ te nɛy diaal ɛ ruet tɛt ɛ lar wut ni cɔal i̱ ba ŋi̱i̱c rɛ̈tdɛ. Ɛ te ji̱ dee ruet tɛt kɛ nil. Ɛ nɛy nɛy diaal ɛ ŋa̱t ɛ liɛpkɛ. Ɛ ruac a liɛpkɛ nɛy diaal te nɛy diaal ɛ ruet tɛt. Ɛ jɛn nɔmɔ dee lar ɔ ɛ ɣän peace bia tekɛ mal ɛ yɛn Nuɛɛr diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nhɔakä yɛ lɔ̱ŋ mɛn la ran a lar nhɔk ɛ ciɛ mani. Ɛn in jɛn bia tekɛ mal. Ɛn bä yɛ moc kɛ dit jɔk ba dɛŋ. Bi ram mi liŋ bɛ liɛŋ. Bi dhɔl kɔn lɛl kɛ video ni yɔ te ŋuɔk kɛ video ni. Bia dundun ŋuɔk. Ɛn cɛ gɔaa. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ cia show ɛmɛ. Cia guɔ̱ɔ̱r ni tukädɛ. Ɛmɛni tɛmɛ. Ɛnɔ. Ala. Raan ŋäc mɛ lätdɛ. bɛ nhɔakä yɛ la nyin diaal. Aköbɛ video ni kɔn ŋɔk gɔaa. Message by message ba ku liŋ nɛ kɔn. Ɛn cɛ gɔaa bia dee mal yɛn diaal. Yɛn Nuɛɛr ɛn nhɔk yɛ lɔŋ. Kɛ ɣöö Nuɛɛr do̱r mi gɔaa a lar nyam a tɔɔt danɛ. Kä ɛn nyiman wuni ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛn cia lat kɛ ɣöö bum ni Nuɛɛr gat in tɔɔt dan. Go̱rɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ nyam dan mi tëë ram mi ŋäcɛ dee moc kɛ muc. Mindset dan yɛn go̱rɛ ɣöö banɛ pi̱th gaat kɔn bia te mal yɛn diaal. Ɛn bi kuɛr mal a bɛ te kɛl kɔn canɛ lät thi̱n bum kɔn diaal. Lɛn ni mɛ luäŋ mɔ gua̱a̱du mi naan ti thi̱n ɛ jɛn bi do̱ran gɔaa. Gɔaa ni bia te mal a köpɛ. Bi dee ŋuŋni ŋuŋni kɔ ba liŋ nɛ kɔn. Ɛn ɛ jɛn a bia te mal.